Тепӗр хут хаклӑ хӑнасем, хисеплӗ вулакансем, тавах сире вӑхӑт тупса, май тупса пирӗн библиотекӑна килнӗшӗн. Эсир килни ахаль пулмӗ, мӗншӗн тесен пирӗн чӑннипех те ҫав тери пысӑк уяв, ҫӗнӗ кӗнеке уявӗ. Ҫӗнӗ кӗнеке тухни вӑл яланах пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Ҫавӑнпа та эпир паян пӗрле ҫак йышпа уява лайӑх кӑна ирттерер. Кӗнеки вара пирӗн ҫав тери тӗлӗнмелле кӗнеке. Тенкри хӗҫӗ ятлӑ вӑл. Мӗншӗн тӗлӗнмелле? Мӗншӗн тесессӗн унӑн жанрӗ эпир хӑнӑхнӑ классикӑлла жанр мар, этнофэнтези жанрӗпе ҫыхӑннӑ. Мӗн-ха вӑл этнофэнтези? Тата мӗнле ҫуралнӑ ҫак кӗнеке паллах пӗри ун пирки авторӗ кайран каласа парӗ. Халӗ вара сӑмах Наци библиотекин Чӑваш кӗнеки центрӗн ертӳҫине Галина Павловна Соловьевӑна паратпӑр. Чӑнах та пирӗн пысӑк уяв тесе Ольга каларӗ ӗнтӗ. Уяв вӑл пирӗн чӑваш наци кӗнекин фестивалӗн тапхӑрӗнче иртет. Наци кӗнекин фестивалӗ пирӗн республикӑра халь ака уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен пуҫласан акан вӑтӑрмӗшӗчченех иртет. Паллах, унта чӑваш кӗнеки ҫеҫ мар, ытти халӑхсен кӗнекисене те эпир пӑхса тухатпӑр, хаклатпӑр, презентацисем ирттеретпӗр, тӗлпулусем ирттеретпӗр. Пирӗн районсенче те наци библиотеки йӗркеленнӗ май тӗлпулусем иртрӗҫ. Юрий Сементер, Улька Ильмин, Станислав Априванов тата ытти ҫыравҫӑсем пирӗн районсенчи вулакансемпе тӗл пулчӗҫ. Владимир Васильевича эпир ҫак кӗнеке тухнӑ саламлатпӑр. Чӑннипех те вӑл пысӑк уяв. Авторӑн пӗрремӗш сумлӑ кӗнеки тесен те йӑнӑшмастӑп пулӗ. Малашне сире ырлӑх-сывлӑх, ҫӗнӗ хайлавсем, вулакансем сирӗн кӗнекене лайӑх йышӑнасса эпир шанатпӑр. Пирӗн чӑваш кӗнекин ҫулталӑкра чи лайӑх вуланакан конкурс иртет. Халь эпир ӑна ирттеретпӗр, республикӑра вӑл иртет. Ҫитес ҫул та ҫак кӗнеке ҫак фестивале хутшӑнасса эпир шанатпӑр. Чылай вуланакан кӗнеке шутне кӗрессе кӗрессипе кӗртмессине эпир ӑна пӑхатпӑр мӗнле. Вулакансем ӑна мӗнле йышӑннине пӑхатпӑр. Ҫитес ҫул вара хак пулӗ. Тав пуҫ. Хамӑр уява уявсене кӗртер-ха, сирӗн ума Шупашкарти вуннӑмӗш шкул хастар ачисем тухма васкаҫҫӗ. Микрофон есть. Романӑн авторӗ пирӗн тӑрӑхри ҫав тери паллӑ ҫын, журналист, ҫыравҫӑ фантаст, Ҫемен Элкер ячӗллӗ премин лауреачӗ, Самант журнал. Камчка? Никольский, каҫарӑр. Самант журнал редакторӗ Владимир Васильевич Степанов. Халӗ ӑна сӑмах паратпӑр. Хамӑр кӗскен паллаштарас, ҫавӑнпа ӗнтӗ тем ҫуралнӑ пине тӑхӑнӗ утмӑлтмӗш ҫулта Канелӗ районӗнче Упамса ялӗнче. Пирӗн ялта пур кунта пин ялта пулса курнӑ ҫын пур пур. Цыпленков, Самоделов, Самделова тӑрӑшмашӑн пулса курнӑ ӗнтӗ. Станьял. Станьял пулса курнӑ, Карягин пулса курнӑ, и Кервен кунта пирӗн ял ҫынни ларать. Ну, ну, сахал ҫын пулса курнӑ вӑл ялта. Тенкӗпе хӗрсе роман хыҫҫӑн таса куракансем пулаҫҫӗ те. Кӗнеки пирӗн ялта ҫырӑнман тӳрех калать. Вӗреннӗ мӗн Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗреннӗ. Вот унта хыҫҫӑн эп халӑх шкулӗнче ӗҫлерӗм, институт туризм сервисӗ тесе ҫавӑнта ӗҫлерӗм. Халь самантра ӗҫлетӗп. Ман кӗске биографи. Мухтанма пултарайман, питӗ питӗ йывӑррӑн ҫуралса информаци пулмарӗ, ҫӑмӑллӑн, понятно, шутпе. Истори пур-и-ха все равно? Та пур. Кайран ҫуралчӗ, пӗрремӗш пӗрремӗш этнофэнтези пулнӑ Пихампарта тыт. Ҫав романсене ҫырӑнтарас кӑмӑл пулнӑ. Унта ҫак ушӑлта резерв пулса хӑварнӑ ҫак виҫӗ муниципалӗнче. Ну, Левна пока кӑткӑсем темме ҫырасшӑнччӗ. Кунта кӑткӑсем те мӗн конкуренци экологиллӗ чӗрчунсем. Шутларӑм та, мӗн кӑткӑсем те ҫырас тесе. Ну, пӗр пӗчӗк калав ҫырасшӑнччӗ те, самантра ҫырас мар-ха тем, атя этнофэнтези ҫырса пӑхар-ха тем. Ҫавӑн пекех хӑрушла истори. Ҫук ӗнтӗ, тытӑм та ҫырса вӑл темле кӑна. Апла пулсан критика ӗҫне куҫар. Пирӗн кунта литература критикӗсем пур. Чи малтанах сӑмах Виталий Петрович Станьяла паратпӑр. Вӑл романпа паллашма ӗлкӗрнӗ. Ӗлкӗрнӗ. Хакланӑ ӑна ҫапла-и? Виталий Петрович, филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, публицист, литература критикӗ. Пурте хӑлхасем пуҫне. Ҫтаппан Тимӗр мана ӗнтӗ ырлать, мухтать тесе чӗнчӗ пуль-ха, малтан сӑмах парать пуль-ха. Манса кайнӑ вӑл эп хӑйне вӗрентнӗ чухне пиле хӑлхаран туртнине. Но кашнинче хӑтӑлса юлатчӗ. Ҫӳлтикасси шкулӗнче урок парать. Вӑл паттӑрлӑх ҫинчен. Мӗне урок пит хаяр кӗртмеҫҫӗ плансӑр. План йӗркеллӗ, ну, мӗнле калас йӗркеллӗ ӗнтӗ. Страницӑна ҫич йӗрке, виҫӗ страница. А урокне пуҫлан та ашпӑрачӗ ыйту парать та. А шкул салтакра полный, мӗнле паттӑрлӑх ҫинче ӑслать та астумасть. Ха, мӗнле пулма? И калама пуҫларӗ та карап ҫинче чухне Хура тинӗсре ӑҫта вӑл? Балти тинӗсӗнче. Американсен самолечӗсем вӗсене хӑратма пуҫланӑ. Ах, перес килсе тӑрать тет, пушарӗсем алӑра, кӗсем тухса тӑнӑ. А лешсем юри аялтан вӗҫеҫҫӗ, кулаҫҫӗ пӑхса. Хирӗҫ тур вӑхӑчӗ. Ирттермелле персеснех вара пуҫланчӗ. Ну, ӑна вӑл хӑй лайӑх пӗлет. Айхиме тумалла. Итлесе ларакансем, Георг пеккисем, мӗн вӗсем, вӗсем пӑртак пӑрӑнсанах ведь мӗн хытерсеҫ. Вот, тутланма тӗрмер ун пек, кун пек, айӑп калап. Урокӗ лайӑх, ачисем ҫӑварне каршӑлара ҫитлеҫ. Пурнӑҫра-и ӑна, пурнӑҫламарӗ-и? Паттӑрлӑх ҫинчен каласа пачӗ-и? Ачасен паттӑр пулас килет-и? Сӑмах та ҫук. Вот ун чухне хӑтӑлса юлчӗ, а тепре экскурсие кайса Шигон районӗнче. Э, кунта гречка кам-ха? Министрӑн ялӗ патне Ульянов пуҫлӑ шкула курма каясшӑнччӗ. Удорый. Тӑварлӑшӗ сутаҫҫӗ ун Тухрӗҫ те, кам миҫенесӗр виҫҫӗн? Пычӗҫ. Пычӗҫ, пычӗҫ, те кая юлса пыраҫ, кая юлса пыраҫ, тӑрса юлаҫ пырать. Хальхи пек машинсем ҫук ведь. Кайран калаҫ Виталий Петрович теҫ, пирӗн ну, питӗ пысӑк ӗҫ пур. Эпир кунта кайсан килейместпӗр каялла. Давай эпир хамӑр ӗҫпе юлатпӑр. Ну, калам, вӑйпа тытса каймас вӗсем, вӗсем малран тӑрӑх пӗлчӗ-ха. Тӑрса юлчӗҫ, юлчӗҫ, куҫран ҫухалчӗ. Кайса килтӗм. Килтӗм те килте ҫук. Апат ҫимелле ҫурмалла, вӗсем килте ҫук. Калатмалла, тревога, пайта, шырама. Хӗрачасем каласа хӑварнӑ, ан шыратӑр, эпир тӗрлӗ вырӑнта. Каранташри калаҫҫӗ, ирхине каятпӑр, вӗсем пултӑртма кайнӑ тесе. Ҫитнӗ ҫӗре хӑямат тепӗр кунне тутӑрмӑр ҫитнӗ ҫӗре витресене тӳнтерсе лартнӑ, кӑвайт ҫине ракне тултарнӑ. Эпир ҫитнӗ хатӗрсем пӗрле тепӗр витре тытаҫҫӗ. Мӗн вара тухаҫҫӗ шывран, шывӗле лайӑх. А мӗнле вӑрҫан кайни? Кашни рак. Рак ҫисе курман. Кунта вӑрҫас сӑмах та ҫук. Ну, ҫав пек ҫын вӑл. Ну, ҫав пек ҫын вӑл. Ӑна нимле те картана хупаймастӑр эсӗ. Вӑл халь те ҫавах. Эп халь мусаматне вӑхӑтран вӑхӑта вулап та ӑна ун суккуйсем, тӑхӑмсем, тӑхӑмсем ҫырса тутарнисем куҫ-пуҫ ҫаврӑнса каять. Пулатли пуламасли пулат та мӑнти амунта. А Бразилия, Китай, Япони, Тахами, темскер пурте пур. Ну, кӗнеке ҫинчен эп ӑна ал ҫыру чухне вуларӑм, аптрарӑм, хвачӑна мӗн калас-ши? Вӑрҫас-ши? Хӑлхинчен хӑлхинчен туртса сӑмах ҫитертӗм, ҫитри самана ҫитмерӗ. Вулакана хисеплес пулать тесе. Мӗншӗн тесессӗн унта тилтӗм, мӗнле калас, пуҫӑнта кутӑн ҫаврӑнать ӗҫ-пуҫ. Астуса юлма ҫук. Те паянхи Шупашкар, те ӗнерхи Упамса, те Китайри темиҫемӗш ӗмӗр, те малашлӑхсем. Астуса юлма май ҫук. Юрать-ха литератури, каччин ячӗсем пур. Вӗсене астуса юлатӑн. Мӗншӗн Тенгри ят панӑ шыраса ларап? Таҫта темиҫе страницӑра пухнӑ, пал туса пытӑм-ха та, ӑҫта Тенгри тухать, мӗншӗн тухать? Мӗншӗн Тенгри? Эпӗ ӗмӗр тӑршшӗпе студентсемпе тӗнче тӑрӑх ҫӳресе чӑваш тӗнче тӑрӑх ниҫта та Тенгри ҫинчен каланине илтмен. Ни пӗр халап, ни пӗр юмах. Тенгри ҫук. Эсир таҫтан тюрксем тесе туртса кӑлартӑр кайран. Не була вӗренсе, тухса вӗренсе, пурӑнса Тенгри ҫинчен илтмен те пулмалла. Та кайран тӑрас, Базаркеновӑн тахам та Тенгри кӗнекисем тухма пуҫларӗҫ. Пирӗн тӗн мар вӑл, мана хӑть тем калӑр. Юрий пӑхрӑм кайран тӗнпе тӗрӗсленчӗ ҫын ҫапах та. Килсемпе килсем ҫырнӑ чухне. Эпир вӑл тӗнпе пурӑнакан тюрксем мар. Гумилев калашле, Лев Гумилев калашле, эпир тӗрӗк тӗнчине йӗркеленнӗ халӑх пулса кӗнӗ, тет вӑл. Гумилев тӑрӑшкаламасть-и? Якутсен эпир те кама калать вӑл. Тӗрӗк тӗнчине кӗнӗ эпир, анчах та унччен эпир халӑх пулса йӗркеленнӗ. Ҫавӑнпа пирӗн тӗн вӑл авалхи Китай тӗнӗ пекли, тянься, тӗнпе мар, Тянься, тянь, небо, тӗнче. Ҫакӑнпа килӗшет вӑл. Ку тӗнчере маларахри япала, но эс историк, малтан кирлӗрех пӗлен, унта шыраса тухатӑн, пурнӑҫран килет вӑл тенгри хӗҫӗ. Тенгри хӗҫӗ, тӗнпе ҫыхӑннӑ япала. Хӗрлен мана каланччӗ сан сӑмахна пичетлет тесе. Пичетленеймерӗ пулмалла, пичетлесенех. Мана паман, никам ниҫта та никам та тытман. Пичетленмелле, комсомол Пара, пара мана, мана. Унтарах мухтарӑм эп унта. Пӗрремӗш ӗнтӗ ку пирӗн литература тӗл пулман япала. Вӑл тӗнче литературинче нумай-ха ӗнтӗ фэнтези. Фэнтези литературинче мӗнле калатӑр халь? Чӑвашла каламастӑр та. Ӑс пӑтранни, чун пӑтранни, тӗнче пӑтранни. Ман шутпа, мана, ватҫынна вӑл мана тимӗр пулсан килӗшет тесе каламастӑп. Эп ун пеккине вуласа ӳсмен. Темшӗн. Тургеневсем, Толстойсем, Владимирсковсем, Курпасансем. Вӗсем темшӗн урӑхла ҫырнӑ. Чебурашков ҫырма пуҫларӗ те Анӑҫри пек ой хапӑлласа йышӑнчӗҫ. Михайлович пухса ҫырчӗ. Сюди. Начар мар. Ҫӗнӗ лайӑх вӑл. Акун хыҫҫӑн тепӗр юхӑм, тепӗр утӑм. Фэнтези вӑл кирлӗ, кирлӗ мар темелли ҫук. Кам мӗн пулать, кам мӗн юратать, тӗнче питӗ тӗрлӗ. Такам та пур. Кунта кӑна пурте Тимӗр Степановӑн тусӗсем, а урамра унта такам та пур. Кутӑн утакан та, Пӗр хӗрача паян тӑратман умра шап-шурӑ гусар пек, французсен вӑхӑтӗнчи гусар пек хӗрача. Ҫак енпеле шап-шурӑ темскерсемпеле. Кунта пура ворон пуртса янӑ. Хӗрача карчӑк пек пырать, тӗлӗнсе пӑхса пырать. Ҫав тери килӗшет-ши тесе. Тытӑнчӗ пӗрле. Вулас енпе вара тата ытларах. Вулас енпе тата ытларах. Тӗрлӗ туйӑм, тӗрлӗ туртӑм ҫурални. Кам юратнипе, кам тарӑхнипе, кам ҫитеннипе, кам пӗрлешнипе, кам пулнипе пулать те-ха. Эп мӗн каланӑ хут, нумай каласа панӑ. Эп ӑна йӗркелесех, палӑрта-палӑртах пайӑн-пайӑн пайӑнласах вуласа лартӑм. Юлашкинчен ывӑнса та ҫитрӗм, ну, вуласа тухам-ха тесех вулатӑп. Вуласа, вуласа кармашкӑн ман шутпа йывӑр. Вуласа карма йывӑр. Кун пекки малтан историе паянхи пурнӑҫпа, ӗмӗтпе, пулнипе ҫыхӑнтарса ҫырнисем ун умӗн эпӗ Юрий Савнине вуланӑччӗ Упи-Каҫман ҫырнинчен. Унта ҫурри истори, эпир халь тавлашатпӑр-ха чӑваш историйӗ, ҫтан пуҫланса кайнӑ, мӗн ку. Вӑл ҫавна ҫуррине эпир тавлашнӑ пекех ҫырать. Ҫурри илемлӗ литература. Ну, санӑн пек мар, санӑн пулсан пайланмасть. Пайлатах унта пулӑттӑм, эп сана каланӑччӗ, май килсессӗн ҫавна Историе пӗлмен вулакан валли ҫамрӑк вулакан-и, ватӑ вулакан-и, ӑна валли ӑнлантарса калани кӗртсе хур-ха малтан тесе. Мӗн япаласем ӑҫта пулса иртеҫҫӗ? Мӗнле халӑхпа? Хӑш ӗмӗрсем? Тӳрӗ пат-пат-пат ӑнлантарса пани кӗнекесенче пур-ха. Ку пайра ҫавӑн-ҫавӑн ҫинчен каласа панӑ. Кун хыҫҫӑн ҫав пулса иртет тени. Ҫав пек туса парсан вара вӑл вуласа ларччӑр, компьютер пӑхас вырӑнне ҫакӑнта пӑтранса ларччӑр ачасем тесе шутлар. А какой его? Манӑн пуласа поймас пуль Йӑлӑхтарать вӑл. Пайланмалла унта. Уҫӑмлӑх кирлӗ. Пирӗн гида ӳкерсе хурсан обязательно аялтан гида тесе ҫырса хумалла. Унсӑрӑн ӑнланма йывӑр. Мала ҫав пек туйӑнать. Санӑн пӑртак ватрах та. Ҫав пек илсе Вӑрман калас мар. Вӑй-хал пурсан Пӗрремӗшӗ птицеферочка, мӗскер-ха вӑл? Вот. Вӑл интереслӗччӗ, йол ҫӳреме чинчен. Но кунта йол ҫӳреме кӑна Кунта, кунта ямаҫҫӗ те, шӗвеллечӗ те, тем те пур кунта. Ну, халӗ те критиксем хак парӗҫ, эсӗ юлташ мухтатӑр ӗнтӗ, пӗлет, никам та тиркес ҫук. Вулакан кайран. Вулакан тупӑнать, тупӑнмасси ҫав Литература пурте кирлӗ. Лайӑх ӑнлантарса парсан, ку йышши жанр тӗсӗ мӗн тума кирлине ӑнлантарса парсан, унӑн кино ӳкерсе, кайсаклана кино пулчӗ, кӑтартмалли япала. Кунтах питӗ вӑйлӑ тума пулать. Оксана сценарий туса пар ӳкерме тытӑнать. Ним мар ӳкерме тытӑнать. Ӑна питӗ интереслӗ, тем те пур. Ӗлӗкхи те, тумтирӗ те, ӗненни те, юписем, темсем, космосӗ. Ну, тӗнчере тӗнчери кинематографире мӗн пур йӑлт пуҫтарса ҫакна чикме пулать тесе шутлатӑп. Эп саламлатӑп, Тимӗр. Ҫапах та эс хӑвӑн ҫулунтан пӑрӑнмастӑн. Ҫын темпе калать пуль. Айхан эсӗ калатӑн та хӑвнех тӑватӑн. Тӗрӗс тӑватӑн, ҫав пек пулмалла та. Манпа кермене ҫапса пӑрахса та эпӗ ун пек ҫыраймастпӑр. Шутлап ҫыраймастпӑр пурте. Пирӗн шухӑшлав йӗрки урӑхла. Пирӗн сӑнарлӑх пурин урӑхла. Вӗрентетпӗр. А сан сиккипе юхтарса пыран тата ҫыр. Ан Журналта ҫырнисен саян яр. Вӗсем купаланса, купаланса, якалса, пайланса вӗсем кӗнекене кӗнӗ тесе шутлатӑп. Ну, сире те калама, сире кун пек пуҫтарнатӑр пӗлсе шутламан, пӑхап та пурте пӗр пӗр пуҫтарнӑ литературӑна, искусствӑна чӑваша юратакан ҫынсем. Асан тимӗр туссем нумай иккен. Ватӑ. Аван. Ырлатӑп, ырлатӑп. Аслан тусан чӗрех микрофона Юрий Михайлович. Юрий Михайлович. Виталий Петрович, Виталий Петрович, манӑн мар, сирӗн те туссем ӗнтӗ кунта, ҫамрӑк мана. Сӑмах Юрий Васильевич Яковлева, литература тӗпчевҫи. Принчен каламалла питӗ ансат. Масс-культурӑна ҫывӑх теме те пулать ӗнтӗ. Мӗн паянхи кун калӑпӑр. Куҫ хам ача онлайн мультфильм курать, даже, ну, пӗтӗмпех курнӑ пуль. Ҫӑкӑр вӑрҫисенчен пуҫласа ну, мӗн пур, мӗн кунта леш Артур, мӗн, мультипликаци варианчӗ те, кино те, пӗтӗм ҫак мӗн те вӑл ҫаврӑнакан, тӗнчере ҫаврӑнакан ҫак фантастика хумӗ тейӗпӗр. Пирӗн Владимир Васильевич чунне кӗнӗ вӑл. Чунне кӗнӗ тенӗрен вӑл паллах ӗнтӗ вӑл мӗн ӗнчен тӗлӗнмелле, вӑл концепта лартсан питӗ аван курӑнать вӑл. Владимир Васильевич, ун мӗнне каламан ӗнтӗ, ун эротика мӗн правди. Шӑши шӑтӑкӗнчи пек чӑваш, Шупашкар ӗнтӗ. Ну, унта кстати, куҫарнӑ хӗрарӑм арӑмне вӑйлӑрах мӗн пулать фраза пулсан та пытарма кирлӗ мар, питӗ тӗнче курӑм пирӗн, ну, питӗ мӗнле пӗр пӗр шӑши мӗнӗпе ӗнтӗ вӑл шӑши мӗнӗпе япӑх мар вӑл, ун хӑйне тӳре кӑларма пулать, вӑл пит нумай пулса ҫакӑн пулса кӑштах вӑл кӑштах япӑхрах. Кунта калӑпӑр шӑши мӗнтен куҫӗпе пӑхнинчен кунта темле ҫутҫанталӑкра ҫук чӗрчун куҫӗ вӑл. Муркаш камарӗнче вӑл паллах. Кунта космос тӑнӗ. Унччен ман шутпа вӑл вӑл кӑштах пулкаланӑ, но хам ҫырнисенче Асӑрхан чӑваш литературинче не вӑл. Пур вӑл пирӗн, кам, ну, такам та пур вӑл. Юркин те, Ҫеҫпӗл те, кам чӑнласа шухӑшланӑ вӑл. Ҫак пӑхмаллине пур. А кунта вот планетӑллӑ шухӑшлав, кунта вӑл ҫак трендра паян вӑл, кам Владимир Владимирович ҫак паянхи литература вӑл мӗнлесене ҫӗр-анне вӑл куда тебе никам та унччен Ҫӗр чӑмӑрне уйрӑм персонаж пек кӗртмен. Кунта ҫӗр-анне тӗп сӑнарсенчен пӗри. Паян пӗтӗм тӗнчипе калаҫаҫҫӗ ҫак мӗн ҫӗр сознани пирки, ҫӗр ӑнӗ пирки. Гея кунӗ пур, гея юхӑмӗ пур, тӗнчере питӗ тӗн пур гея тӗнӗ. Питӗ нумай миллион ҫын ҫав тӗнпе пурӑнать. Пирӗн Владимир Васильевич та ҫак мӗн вӑл Унал чӑнласа ҫак калак кун Вӑл кӗнӗ. Мӗнле кӗнӗ вӑл тепре пулӑ. Эпир пӗр вӑхӑтри, ну, мана ҫулах пӗр вӑхӑтри ҫынсем Эп те ҫав еннеллех мӗнле калама утатӑп. Анчах та пирӗн тӗтӗрӗм калӑп эп ӑстӑнпа Мӗнле ӑслӑлӑх ҫемйипе ман кӗнекесем пулать, тавра Захар Ильич мӗн кӗнекисене вулатӑп, ман библиотекӑра пулнӑ. Ана мӗн Вадим Васильевич ӑна вулама вӑхӑт ҫук паллах. Унпа вӑл ҫак тӗнчери юхӑм, ҫак ҫӗр ҫинче иртекен кун, ӑна кӗрет урӑхла, ун мӗнле каламалла, чунӗ уҫӑ. Вӑл питӗ хирӗҫ чунлӑ мар, вӑл питӗ сарлака чун. Павралти кунта халӑх пӗрмӗш хутла кун чухне ун чухне пӗр карате вӗренетпӗр, Камакуда ҫӳренӗ ун чухне роман вӗренетпӗр, пит нумай ҫын килчӗ пӗрмӗш кунсенче. Владимир Владимирович унта чухне у нас времени там правда не горжевать. Там мне как говорят, а вот я вот Степан, много было практики, я был все ҫитмерӗ. Ну, анчах та ҫак мӗншӗн не грамотна, кунта не просто нинче вӑл питӗ музыкаллӑ. Вӑл ун шухӑшлавӗ те, кунта Виталий Сергеевич асӑнчӗ ӑна, вӑл калӑпӑр литература ҫинче литературӑна тӗпченӗ ҫын, литературӑна калӑпӑр шкул ачишӗн калӑпӑр ана тема пултарать лайӑх мӗскер япали ку тесе мӗн ку? Мӗн пирӗн тӑхти каланӑ-ҫке мӗн ку тет япала ку. Мӗн япали ку? Уна паян кунччен те вот унӑн мӗнне вулама пуҫланӑранпа паян кунччен те ӑнланса пӗтереймӗн. Мӗскер ку? Литература-и вӑл е Литература ытларах япала, литература пулса ҫитман. Ну, пулса ҫитман тесе каламастӑп. Мӗншӗн вӑл калӑпӑр пӗрре пулнӑ пулсан. Кунта курапӑр, вӑл ҫырса тултарнӑ калӑпӑр вунӑ тумлӑх. Вӑл мӗншӗн аван хаҫат, пӗтӗмпех он мӗн псевдонимсенче тӑракан хаҫат. Вӑл мӗнле калам, хӑй те вӑл фольклор персонажӗ пек вӑл, альжюри пек вӑл. Вӑл унта калӑпӑр авалӗнче кам ятпа кӑна, кам мӗнӗпе кӑна ҫырмаҫҫӗ вӑл. Унта Волчевский та, Тагами те, унта пӗтӗмпех ҫырса тӑраҫҫӗ. Мӗн каламалла, паллах, тӗплӗн шухӑшласа ҫӳрекен ҫын ун пек ҫыраймасть вӑл. Он пӗтӗмлетмелле, он тупмалла, уҫҫине тупмалла, формула тупмалла. Кӑна ӑна кирлӗ мар. Владимир Васильевич урӑхла шухӑшлать. Вӑл шухӑшлавӗ не пӗр пекех музыкӑллӑ вӑл, утасса ҫак не пӗр пек пулать, музыкӑллӑ пулать, вӑл. Вӑл тӗсӗпе ҫырать ташласа ҫырать. Унта сӑнарсем ун мӗнле пулаҫҫӗ, калӑпӑр. Вӑл калӑпӑр литература, вот лайӑх литература, у нас карта пулмалла, вӑл карта питӗ лайӑх. Каласа пулмалла мар. Ну, вӑл Владимир Васильевича вӑл калӑпӑр ӳркенет ӑна нумай, ӑна интереслӗ мар. Вӑл каласа парать. Эпӗ ун пирки хыркунне ҫырнӑччӗ, у меня сочинал статья про ҫемье ҫул каялла. Ун тупсӑмне ҫамрӑк палӑртнӑччӗ. Мӗн Лапруҫ Степан двухъёщик пулать мӗн Владимир Степанович тесе. Ҫак кунпа та свидетель те была мӗн ҫак Лапшу Ҫтаппан мӗнне стилистикине ҫак мӗн калавҫӑ мӗн стратегийӗ сисӗнет вӑл мӗнле каламалла унта ну вичкӗнлӗх вичкӗнлӗх внимание интеллектуаллӑ вичкӗнлӗх ӑна калӑпӑр культурӑра вӑл ун ячӗ пур. У нас стёк теҫҫӗ. Ӳркенмесӗр ятарласа тӗпчев нумай пулнӑ, кунта хушӑнах мар, кӑтартмӑш та пулнӑ. Хама тепӗр хут ӗнентерес тесе, чӑнах та вӑл тӗрте каланӑ иккен, ун чухне вӑл мӗн калбисем китайсенче каланӑ, вӑл, значит, Шеремет мӗн мыскарисем пулнӑ пулман та ҫури халап ҫӳремен вӑл, анчах та ҫак мӗн хӗрарӑм хушшинчен пӑхса ӗнтӗ вӑл питӗ кӑмӑла тӗлӗнмелле интереслӗ ҫак калу высказывание тетпӗр ӗнтӗ. Эпӗ унӑн уҫҫине ҫав пек палӑртнӑ пултӑм. Кунта нумай кӗтем нумай. Пока естественно ҫак космический кӗнекере Шумерта мӗнле ӑнлантарнине ҫырать, ӑнланать сӑмаха. Анна тет. Анна, пока путивший флот. Анна. В общем, чӑваш чӗлхи авалхи вот авалхи культурный тӗпчен, капалак тӗпчекеленӗ тӗпчен халӗ мӗн вырӑссен, мӗн староверне тӗпчет. Унта пит нумай чӑваш чӗлхи каланӑ чухне, чӑваш каланӑ чухне. Авалхи япаласем пӗр пек пулать. Тымар пӗре, пӗлӳ пӗре, пушайра. Ҫавӑнпа Володя ҫавна вӑл мӗнле калама ҫакӑнта вӑл шӑпах пӗрпеклӗхсене курса вӑл вӗсене вылятать вӑл. Ӑна пӗр интертекст тетпӗр ӗнтӗ вӑл. Паянхи калӑпӑр вот Шрекра та куратпӑр, Шрекра мӗнле мӗн американцсем мӗн тӑваҫҫӗ, вӑл пинбайка япала тӑваҫҫӗ вӑл. Вӑл чӑвашлатать. Тӗнче культурине Халпӑрак укса ҫырнӑ. Мӗн Салма турӑм Андриян, аҫу та аслӑ ҫутӑ алӑк ҫинче ҫӳлех нихҫан та хӑпарса курман тет. Ухсай, Ухсай. А Володя Степанов, Владимир Васильевич пурнӑҫӗпе вара вӑл чӑваш вӑл вот Американла тӗнче пуҫламӑшӗнче вӑл пуринпе те пулнӑ унта, кам унта Шумерсанпа, мӗнсемпе унта мӗн Артур те кунта юнашар унпа мӗн пӗтӗм тӗнчери персонаж мӗн паллӑ паттӑрсем, пӗтӗм тӗнчери мӗн чаплӑ пулнӑ, пӗтӗмпех чӑваш. Американецсем те ҫавах ҫанах тӑваҫҫӗ, ма калӑпӑр чӑваш писатель, чӑвашлатни пулать здесь. Пӗтӗм историе чӑвашлатни, чӑваш таврашӗ ташлаттарни. Вӑл кунӗнчен кутӑшпе вӑл питӗ ырӑ тӗслӗх. Ма калӑп ырӑ тӗслӗх тесе, мӗншӗн тесен ҫав утмалла, утма май ҫук. Хӑна калӑпӑр таҫта такам пур пек те курма пултаратӑн, спутник, спутник. Ну, спутник пулас килмест никамӑн та. Ҫын хӑйне курашӑн тӗнче варринче вӑл, вӑл питӗ тӗрӗс шухӑшпа, вот ҫав вот мӗн патне чунта питӗ курать, и вара вӑл ҫак интертекст ташши, пӗтӗм мӗнне ташлаттарать тӗнчене чӑваш тавра, хӑй тавра ӗнтӗ, хӑй ҫак Юрий тавра ташлаттарать, кунта ман аслӑ патне те пулать, Владимир Васильевич, Вот. Хамӑн вӑл калать пан интервьюра цивилизаци вӑрманче чӑваш ҫырри пулмалла. Вот халь ман ҫак кӗнекепе чӑнласах ҫирӗплетӗ. Ку вӑл чӑнах та маршрутпа ҫак чӑваш цивилизацинче кӗчӗ. Владимир Виталий Петрович калать, кутарӗнчен пулман, килӗшместӗп, вӑл тен ҫырӑнман, ҫырӑн та вӑл тӗппипе каласан. Пирӗн пулнӑ халех пури пупсӳри Микуля Верин пулнӑ. Ну, тата Раиса Васильевна Сарпи. Сарпи аташнӑ ҫул, но хӑй вырӑнче ҫемье каялла, ҫемье ҫул каялла, ну, Раиса Васильевна епне сообщите пирки те каласа парать, кам кӑна пулман, ӑҫта кӑна пулман, веҫ тӳперипе ӗненмелле ман мӗн фанатик мӗн калаҫӑвӗсем пур, а Микуля Верин ҫырнисем те пур, вӗсем вӑл вӑл та ӗнтӗ ҫак тӗнчене вот ҫак мӗнпе космоспа та, пӗтӗм тӗнче историпе те вӑл ҫыхать ӗнтӗ. Кунта каламалла ҫыхать терме Ҫырмана тепӗр тӗрӗссипе каласан, ҫырма та пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн чӑваш вӑл авал, авал халӑх, ҫавӑнпа ну, пирӗн паянхи уншӑн савӑнать, мӗншӗн паянхи чӑвашпа хавхаланма май ҫук, кам опытран ӑна пултарать. Пилӗк ҫулхи опыт тӑрӑх паянхи чӑваш ӑна нимле те опытсем те ман шутпа пӗртте мар. Анчах та хӑй вырӑнӗнче пулнӑ истори, пулнӑ чӗлхи, пулнӑ культури вӑл пимпата лекни вӑл паллах ӗнтӗ вӑл унта вӑл хавхалантарать чӑн пурӑнма хавхалантарать, ӗҫлеме хавхалантарать. Ҫавӑнпа Эпӗ тата каламалла вӑл ҫын пек, тата вӑл ҫыравҫӑ пек аталанать. Ҫав япала питӗ савӑнтарать мана. Вӑл хытса ларман. Мана ман уна темле курас килет. Ал кӗмест ман умне вӑл. Мана пӗр вӑхӑт килӗшет вӑл. Кӗсенче ҫӗҫӗ пӗкенте чиксе ҫӳрет вӑл. Ҫавӑн пек мӗн этот милитари стилӗ ман питӗ кӑмӑла кайнӑ топнӑччӗ. Кӑрӑм-ха милитари стилне пырать, кӗсенче ҫӳрет. Кӗмеҫҫӗ ҫыравҫӑ, чӗре ҫавӑннипе паллах, чӗре ҫыравҫи концертере пул. Явнӑ ӳкет. Владимир Васильевич аталанать, ман шутпа ҫак чи кирли. Мӗншӗн тесен вӑл эпнене ҫак чӑваш чунӗ пурне те ӗненет, ӑна вуласассӑн ҫак тепре калӑпӑр, мӗн калӑпӑр, Ҫак япала вӑл темле хӗҫӗ. Знаете, Торӑ мӗне, Торӑ, Торӑ мӗне мӑлатукӗ пулнӑ пулас, Торӑ тенӗ пулас, кашни кун тура ӑна Торӑ Торӑ, вӑл пин тӑвать салать, тӑвать. Торӑ темле, ӑна медиксем тӗпчемен, мӗнпе ҫыхӑннӑ, мӗн унта, мӗнле рефлекс вӑл пулнӑ, ӑна пӗлместпӗр, тепӗр вуласа пӗлмест, тӑнкӑртан кӗр вӑл. Темли, тӑнкӑртан кӗр вӑл, кунта тӑнкӑртан кӗр вӑл. Ҫук вӑл, а Торӑ вӑл, ӑна кашни кун ӑна Вӑл пирӗн шалта рефлекс шайӗнче вӑл ӑспа ҫыхӑннӑ япала мар, вӑл инстинкт, рефлекс, ген шайӗнче вӑл Торӑ вӑл пирӗн. Эп каласшӑн вот тӗлӗнмелле вӗт-ха, вот эп вунпӗрмӗш ҫулта ҫамрӑксен театрӗ ман пӗрре паллӑ эп ҫырса патӑм вӗсене, ҫырӑнчӗ мана мӗн начало, ну мӗн это мӗн Тӗлӗкайӑк ҫулӗпе ячӗ вара ӑна тепӗр хушма ят пулчӗ мӗн вут-хӗҫ, вут-хӗҫ. Ҫак хӗҫ пирки шухӑшлани калпӑр вӑл вот я понял, шкулта ман пата килнӗшӗн килчӗ вӑл вӑл вот темле ҫак мӗн чӑнах пулнӑ калпӑр кирпӗч те хӗҫ пирки шухӑшлать вӑл. Хотя вӑл трагедия чӑваш арҫын арҫынни ҫук вӑл. Вӑл калӑпӑр ҫӗҫӗ чиксе ҫӳреймесен хӗҫ пулмасан нихҫан та мӗнле каламалла туйма пӑрахатӑн хӑвӑн арҫынлӑхна. Вӑл ахальтен шутлакан пулман. Вӑл апла пулсассӑн вӑл эп каласшӑн тымарӗсем вӑл палӑртнӑ социаллӑ тӗнче культури контекстӗнче кӑна мар вӑл тымарӗсем вӑл тымарӗсем хӑварах та ген шайӗнче ун мӗнӗ ҫак уҫӑ чунӗ музыкӑллӑ кӗвӗллӗ чунӗ ун маршрутпа ҫав пирӗн чӑваш халӑхӗ мӗн ыйтнине туйма тата ӑна пурнӑҫлама май парать. Ну, ҫын ӑна Владимир Васильевич как савӑнатӑп саршӑн. Хатӗр тепӗр вунӑ ҫын пулсан, паллах, ӗнтӗ пирӗн чӑваш вӑл космоса ҫӗкленет. Халӗ пӗччен кӑна. Тавах, Юрий Васильевич. Юрий Михайлович килсе Пӗр-ик сӑмах та пулин. Чӑн малтан эп Владимир Васильевичран ыйтасшӑнччӗ, малтан канашшӑн пулмарӗ. Ҫапах та вот тӗп тӗллев ҫак кӗнекене ҫырнӑ чухне мӗншӗн ҫырнине пӗлес килет. Вот Станиславский калать, сверхзадача. Вот хӑв мӗнле ӑнланать ҫавна? Мӗншӗн ҫырнӑ? Вот мӗншӗн эс ҫырмасӑр пултарайман? Вот ҫавна ҫеҫ ман ыйтас. Калаҫӑн ҫакна хуравлап халь, тӳрех. Пирӗн пирӗн культурӑна чӗлхе кӑна мар, мифологи питӗ пӗлтерӗшлӗ. Кунта тӗрӗссипе чӑваш мифологине касса лекрӗ и аталантарма пуҫлатпӑр. Мана ҫавӑнпа интереслӗ пулчӗ. Чӑваш мифологине аталантарма пулать-и, хальхи ретне пулать-и вот? Вот ҫав тӗллевпе. Унта унта пурте пур, динамика унта питӗ нумай. Унта ҫапӑҫу картинисем тӑраҫҫӗ унта, тӗрӗссипе. Кӗрсен унта туйса илсен унта прям ҫарсем ҫапӑҫаҫҫӗ. Пир мифологии, малалла таҫта та ҫитмӗ. Пирӗн питӗ, питӗ хӑватлӑ мифологи, питӗ лайӑх, питӗ вӑйлӑ мифологи. Пирӗн культура мифологи эпир ӑна пӗчӗкрех куратпӑр, унӑн витӗмне эпир хакланмастпӑр кирлӗ пек. Вӑл чӗлхерен кая мар вӑл. Ҫавӑнпа кунта чӗлхе мифологи те пур. Сверхзадача. Ну, тенкӗлӗхе ҫын вӑл тесе калать. Ҫын вӑл тенкӗлӗхе. Ну, тенкӗлӗхе пӗр тӗллесе, тӗлле Вулакансем тӗлӗшпе хӑв кӑшне все-таки асра тытса ҫырнӑ. Вулакансем тӗлӗшпе, ну, чӑн малтан унта кун пек. Спорт пулас пулсан сюжет пулсан чӗлхе юрӗ ҫырма, юрӗ чӑнах та кӑткӑс ҫырма пулать. А, значит, сюжечӗ лайӑх вуланса пырать. Ман йӑмӑк калать, филолог мар, питӗ лайӑх вулан тет. Унта ӑнланса ӑнланма пулать, тет, ҫинчен слова жарах ӑнланма пулать. Сыралать пулать, тет, пӗрремӗш интереслӗ пек. Вулас пулсан. Каран мӗн ҫинчен ҫырнине пӗлес пулсассӑн, унта урӑхларах. Кунта юри тунӑ япаласем тӳрех пур. Аван пулнӑ тесе тӗнче мифологинче питӗ вӑйлӑ, питӗ хӑватлӑ утрав унта патша Тымаркана пурӑнать. А май пурӑнать унта та мар. Авлан унта тата авлан кеременчӗ, сан пек сюжетсем пур. Иран, Иран паттӑрӗпе Руслан мар. Ӑнланма ҫӑмӑл, ӑнланма йывӑр тенисем вӗсем, мӗнле каламалла, критерисем пулма пултараймаҫҫӗ вообще. Тепӗр чухне питӗ ҫӑп-ҫӑмӑл ярӑнса пырать. Пуш-пушӑ. Вулама ҫӑмӑл. Нумай чухне асӑрханӑ эсӗ. Ман шутпа, ҫав шухӑшлаттарни, ман шутпа, вот ӗҫлеттерни, вулакана ӗҫлеттерни, вӑл ман шутпа чылай чухне питӗ кирлӗ япала. Кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн чӑн-чӑн искусство хайлавне уйрӑмах ҫав тери тарӑн хайлава ӑнланакан анлӑ аудитори пулма пултараймасть ҫуралнӑ чухне. Если сразу подозрительно, если пурте, о, ку хамӑр ҫын тесе мӗн турӗҫ те, ыталама тытӑнсан, йӑлт ӑнланмалла кунта тесе, вӑл иккӗлентерет ун пек чухне. Иккӗлентерет. Мӗншӗн тесен ӑнланма йывӑр вӑл чӑн-чӑн япала ҫӗнӗрен пулсан, унччен пуррине каламасть пулсассӑн ҫын. Хӑнӑхнине, эпир хӑнӑхнине. Унта обязательно такӑнтарать, шухӑшлаттарать вӑл калӑпӑр темскер. Ҫӗнни унта пур. Ҫӗнӗ йӗрке илсе пыма тӑрӑшать. Хӑнӑхнӑ ҫеҫ мӗнле Гадамер калать, наша мысль движется по колее, проложенной языком. Питӗ лайӑх уҫӑмлӑ каланӑ вообще. А вот кунта унчченхи сюжетсенчен вӗсене курмастпӑр паллах эпир. Вӗсем ҫук. Ку пӗрре ӗнтӗ. Ну, Владимир Васильевич эп астӑвап, пӗр вунӑ ҫулталла ҫитет те пуль, пӗрремӗш презентацине пире пуҫтарнӑччӗ, ҫавӑн пек пуҫтарнӑччӗ пӗр. Вӑл кӗнекене вуласа тухрӑм та эп ун чухне вӑл мана пӗртак эпатажларах пек туйӑнатчӗ вӑл. Темле эпатировать тума тӑрӑшнӑ пек, шалт ҫавӑн пек мӗн. Выляса темскер мана текӗлтесе те илнӗ вырӑнсем ҫынна вулакана ӗнтӗ мистифицировать тунӑ пек. Мистификаци пур-ха. Кунта вӑл япаласене эп асӑрхамарӑм. Кунта вӑл япаласем ҫуккӑ. Вӑл улшӑннӑ стиль уже ҫав енчен пӑртак мӗнтерех уже тен пусӑрӑннӑ хӑй те вӑл уже пурнӑҫ пурнӑҫ мӗнле каламалла кӗве курупуни пек. Тӗп герой ватӑлчӗ ман, Тӗве курпунӗ пек вӑл пирӗн Михаил пысӑкланса пырать хыҫалта пурӑннӑ май пуҫтаран пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пушӑ кутамккапа утмастӑн. Вот кунта мӗн эп асӑрхарӑм? Юрий Васильевич чылай тоже каларӗ ӑна ҫав. Кунта географи енчен калӑпӑр, тӗрлӗ ӗмӗрсене илес пулсассӑн, то есть полностью вӑл мӗнле калама леш пӗтерет ӑна, фокусник пек пӗтерет калӑпӑр ҫав анлӑш, талкӑш тен унтан, унтан вӑхӑт виҫисем кунта вӗсем ҫухалаҫҫӗ. Вӑл леш камӑн ним пек, Булгаковӑн ни пек леш унта вӑл пур ӗнтӗ. Тӑватӑр вӗт унта. Вӑл ку ӗнтӗ хӑва ӗнтӗ вӑл, вӑл пурӑнать вӑл. Вӑл таҫта ну миҫе пин ҫулта пӗлмест эп ӑна унта халь астумастӑп. Пин ҫул, пин ҫул пурӑнать вӑл. И ҫав вӑхӑтрах вӑл ӑна юраттарать. Ҫав карчӑк, калӑпӑр, 1000 пин ҫур пурӑнакан карчӑк вӑл, ҫав йӗкӗте вӑл юраттарать, тӗп героя, Руслана. Вӑл асамлӑ япала вӑл, асамлӑ. Ҫав вӑхӑт паллисем унта Скандинави, Южный Америка калӑпӑр, Шахнаме калӑпӑр унта, мотивӗсем вӗсем унта калӑпӑр, сӑмахран, хамӑрӑн чӑвашсен мифологийӗ те унта поэзийӗ те, темӗскерӗ те авалхи мӗн сӑмахлӑхӗ, вӗсем пурте пӗр тӗвӗре вӗсем. Пӗр тӗвӗре. Паллах, вот эп ӑна мӗн тумастӑп. Наверное, ӑна ун пек тума пулать пуль. Мӗншӗн тесессӗн ҫак ҫакӑн пек лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлас тесессӗн, тен, ҫав ҫулпа каймалла пуль. Чӑнах та, тӗрӗс пырать пуль автор. Ну, Пӗр япала мана шухӑшларать, шухӑшлать Владимир Васильевич. Вот ҫав полюссем, ырӑпа усал, калӑпӑр, полюссем, вӗсем, калӑпӑр, ҫурҫӗрпе кӑнтӑр, тухӑҫпа анӑҫ, вӗсем сан тӗллӗн-тӗллӗн веер пек куҫнӑ пек туйӑнать мана. Ҫав вот критерисем добра и зла. Вот ҫавӑнта ман сана асӑрхану урок пулма сӗнес килет. Вӑл вылямалли япала мар. Паллах, ку традициллӗ литература мар терӗмӗр. Пире йывӑр Виталий Петровичпа иксӗмӗре чӑнах та эпир Тургеневсене вуласа ҫитӗннӗ ҫынсем калӑпӑр. Анчах та паян самана пирӗн улшӑнса кайнӑ абсолютно. Пирӗн вулакансем вӗсем, шкул ачисем халь, эпир вӗсем пирки нимӗн те пӗлместпӗр. Мӗн шухӑшлаҫҫӗ вӗсем? Вот вуза, вуза пырса пӑхсан и то пӑртак ӑнланма пулать. Вузра вӗсем калаҫнине тӑнласассӑн, хӑйсене мӗнле тыткаланине вӗсем, вӗсем пач урӑх пирӗнпе танлаштарсан вӗсем, вӗсем пач урӑх тӗнчере пурӑнаҫҫӗ. Тӗнче курӑмӗ вӗсен ӑна каллех мӗнле пин хурламалла е найпӑн ырламалла е, е как данность ӑна йышӑнмалла мар. Ӑна эпир улӑштараймастпӑр. Вӗсем пур. Значит, клиповое сознание. Да, да. Значит, Владимир Васильевич ҫав япаласене питӗ лайӑх пӗлет, паллах. Ҫав япаласене пӗлет вӑл. Анчах та тепӗр хут калап, ҫав, ҫав ырӑпа усал полюсӗсене эрози пек туйӑнать тӗллӗн-тӗллӗн. Эс, может быть, хӑв мӗн туман, эп мӗн калап, калӑпӑр сӑмахран, вот вӗреҫӗлен, эп пӗчӗкле ҫитӗннӗ чухне ман кукаҫи ялан каласа паратчӗ вӗреҫӗлен ҫинчен. Вӑл маншӑн усал тӗнчин символӗ. Эс унта Эс унта орфографипе тӳрлетме тӑрӑшӑн. Вӗри тесе ҫырсан лайӑх пулать сан кун, вӗри тесен ман сознание вӑл сан саспалли нимӗн те памасть мана. Хоть вӗри ҫӗлен те, хоть вӗре ҫӗлен те. Ман ассоциаци маншӑн питӗ хӑрушӑ япала. Кукаҫи каласа паратчӗ пирӗн пӗр тӑван хӗрарӑм патне иленнӗ те, вӑл те вунсаккӑрмӗш ӗмӗрте пулнӑ пулмалла. Кукаҫи каласа паратчӗ ӑна. Эп ҫав япаласене чӗтресе ӗненнӗ йӑлтах. Пӑшалпа Алӑк патӗнче тӗллен тытса лараҫҫӗ. Мӑрьерен кӗрсе качча япала вӗри ҫӗлен. И пурпӗрех кӗрсе тухса каяҫҫӗ. Ним те тӑваймасть. Ман мӗнле тарӑхсӑлатӑп, мӗнле вара пӑшалпа та ҫаксем мӗн тӑваймасть-ха тесе мӗн чухлӗ ҫавӑншӑн мӗнсе ларнӑ ҫавна. Пӑшӑрханса, кулянса, макӑрса йӗрсе лараттӑм ҫавна. Пурпӗр пӗр япала сюжет каласа паратчӗ вӑл. Пурпӗр ҫав пек ним те тӑваймаҫҫӗ. Вӗреҫӗлен ҫеҫ мар унта нумай арҫурисем вӗсем пирӗн яланах вӗсем усал ҫын вӗлесем, Владимир Васильевич. Вӗсем сан ырӑ, ырӑ вӑйсем, вӗсем ҫине утланса ҫӳреҫ сан геройсем калӑпӑр унта. Вот ҫавсене шутласан хумалла тепӗр хут все-таки. Ҫав пирки вӑл. Арҫынна самаса чакармей тухать. Кунта икӗ Усал арҫынни чакармей тухать. Вот каллех маншӑн арҫури ырӑ пулма пултарамасть. Апла пулсассӑн пӗр 20-30 ҫул эс ҫырсассӑн хӑнӑхтарса ҫитерен вулакансене аудиторие. Может быть, эс ҫеҫ мар тепӗр вунӑ ҫын сан тавра чӑмӑртанса калӑпӑр, ҫав стильпе ҫыраҫ калӑпӑр, ҫав направление те калӑпӑр, фэнтези. Вот ун чухне вот ак ҫак ҫӗнӗ сӑмахсем вӗсем тепӗр япала, иккӗмӗш, я пӗрне каларӑм ырӑпа усал полюсӗсем пирки. Ҫӗнӗ сӑмахсем калӑпӑр, вӗсене пирӗн юхма питӗ калӑпӑр. Вӑл романсенче, конечно, вӑл Ашмарин словарӗнчен калӑпӑр унта и хӑй шухӑшласа кӑларса тӑкӑлтаратчӗ. Вот вӑл питӗ такӑнтаратчӗ япала. Ӑна питӗ асӑрханса пӗр сӑмаха пӗр страницӑра кӗртсессӗн те калӑпӑр, и то нумай вӑл. Мӗншӗн тесессӗн ҫулсерен вулакансен подсознанине илсе ҫитерес пулать ҫав сӑмаха хӑнӑхтарса. Йышӑнччӑр вӗсем. Вӑл ирӗлтермен-мӗн пек. Унсӑр вӑл просто леш ирӗлтермен-мӗн пек. Ӑшра выртать ведь, ирӗлмен-мӗн, ҫав пек. Пӗр-пӗр юрӑхсӑр япала. Ирӗлтереймест вар-хырӑм. Ҫав сӑмахсем вӗсем Владимир Ильич, асӑрхан тархасшӑн малашне нумай ан тӑкӑлтар. Эс словарь паран. Кашнинче словарьпе вуласси вӑл, вӑл тоже вӑл япала мӗн мар вӑл. Словарьпе вуламалла мар япалана. Вӑл, но все-таки асӑрханса питӗ тӗл, тӗл кӗртсе пырсассӑн сӑмахсем вӗсем хӑнӑхать, вулакан ухмах мар вӑл. Пӗрре вулать, Все, эс, эс уже ҫӗнтертӗн, эс ӑна хӑнӑхтартӑн. Асӑрхануллӑ парсан ҫак дозированный калу, хотя бы, но кунта май ҫук вӗсем. Ҫӗнӗ сӑмах ҫине ҫӗнӗ сӑмах, вӗсем питӗ мӗн тӑваҫҫӗ. Эп ним те каламас. Эс пӗлсе вӗсен, унта сан, конечно, чӗлхӳ пуян сан, даже стиль пирки каламалла. Чӑнах та, ҫакӑн пек япаласене, вот, унта куҫса пырать. Вӗҫӗ-хӗррисӗр то вӗсем таҫта космоса хӑпарӗҫ, то шыв тӗпне, тинӗс тӗпне анаҫ унта. Ҫӗнӗ мӗн унта вӗҫӗмсӗр леш мӗн время пространство Бахтинӑн пек хронотоп. Вӑл улшӑнса пырать вӗҫӗмсӗр. Анчах та ҫав япалана эс ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑн каласа пама пултарни вӑл паллах вӑл Пултарулӑх. Чӑнах та пултарулӑх. Турӑ пани пулсан. Чӗлхе, чӗлхе, чӗлхе ҫӗнӗ чӗлхесене ӑмсанса калама ҫук япаласене, нихҫан никам каламан, чӑвашла каламан япаласене унта мӗнле ҫыпӑҫтарса хуран эсӗ каласа пыран. Вот ытлашши мухтамасӑр калап. Тепӗр вот темле шайӗнчен пӑхса тухӑр, кун пек тӗслӗхсем пирӗн никам та каламан. Самый классиксем те каламан ку япаласене. Эп хам просто мӗн савӑнса, ӑмсанса вуласа ларап ҫав япаласене. Вот хам калайман, ман каламалли пулнӑ, калайман эп ӑна. Ну просто вӗсем мӗн? Лайӑх, лайӑх. Май ҫук тем абстрактный япаласем. А вӑл ҫавна тупса темле ҫыпҫтарса пырать, ҫавӑрса каласа пырать. Вӑл тӗлӗнмелле япала вообще. Ну, эп пӗр кӗнекене ҫеҫ вуласа тухрӑм. Эс мана кӑшт каярах пулса патӑн. Тепӗрне валли ман Унта тӳрех каласа иккӗмӗш пайӗ пирки унта калавсем пур. Ун пирки вот, Геронтий Вот, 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 вот. Эп ун пирки нимпе калаймастӑп. Тавтапуҫ. Куна просто мӗнле каламалла. Малтанах жюри юрра илсе хӑварман унта. Киленсе вуласа тухрӑм. Значит, ку жанр, ку жанр хӑй жанр вӑл чӑваш, чӑваш литературин Юрий Васильевич каларӗ-ха. Вӑл уйрӑм чӗкеҫсем ҫуркунне тӑваймаҫҫӗ, Юрий Васильевич. Пӗри ҫырнӑ, иккӗмӗш ҫырнӑ, калӑпӑр. Вӗсен эпир халь даже эс каланӑран ҫеҫ халь мӗн турӑмӑр. Вӗсем пирӗн сознание ҫук тӗрӗссипе каласан. Вот ҫакӑн пек калӑпӑр. Вот мӗн тусассӑн савӑл ҫапнӑ пек кӗртсессӗн вӗсем, юлаҫҫӗ вӗсем пирӗн мӗнле. Вара кайран эпир ун тума тытӑнатпӑр. Пирӗн ҫак жанр, фэнтези текен жанр вӑл, вӑл калама ҫук. Тен, ҫак пирӗн чӑваш ачисем те хӑйсене вӗсем Ҫав пекрех Володя пек танлӑрах туйма тытӑнчӗ. Ҫакна вуласа ҫитӗнсе вӗсем Эп ман шутпа вӑй ҫитерес пулчӗ, ун пекрех шухӑшла кӑлартӑм. Вӗсем ман шутпа, вӗсем ухмах мар ачасем, вӗсем, вӗсем ӑс-тӑн апачӗ вӗсене эпир параймастпӑр. Ҫак именно ҫак енчен. Вӗсене пушӑлӑх вӗсен, кирлӗ вӗсене ӑс-тӑн апачӗ. Вот ҫак мир япала енчен илсессӗн те каллех эп мӗншӗн ыйту патӑм? Сверхзадача мӗнре тесе, вот ман шутпа, чӑнах тоже асра тытнӑ пек туйӑнать, а может подсознательно, не знаю. Асра тытмасӑр пултарайман, конечно. Вӗсене парасшӑн, адресленӗ, конечно, вӗсене. Ну, тӑвас мар, Юрий, тавта пуҫ сире пурсӑра та кунта ҫакӑн пек питӗ кирлӗ калаҫу ман шутпа. Вот. И автора ман шутпа хӑйне те усӑллӑ пулать. Ӑна кӑштах асӑрхаттарса калани те эпир алайлатса леш мӗн туса мӗн тунипе мар, вӑл усӑ парать. Кӑштах кам асӑрханӑ ҫитменлӗхсене, вот калӑпӑр. Вӑл пурте кунта. Пӗлетӗр, эсир ӑна пӗлетӗр, Кунта ун патне ҫак паянхи уява, унӑн ӗҫне хакланӑ ҫӗре, кӗнекине чысланӑ ҫӗре паянхи кун Чӑваш патшалӑх университетӗнчи чӑваш тата вырӑс филологийӗпе тата журналистика факультечӗн студенчӗсем господин Степанов Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ. Вӑл чӑнкӑ тӑрӑх. Халь Юрий Михайлович каларӗ, ҫав сӑмахсене мӗнле кӗртсе ямалла халӑх хушшине те чӑнкӑ сӑмах кӗрсе кайрӗ, пин чӑнкӑн кӗрсе кайрӗ чӑнкӑ сӑмах. Кунне кӗнекере нумай хут. Чӑнкӑ апла капла ҫав япала кӗме пултараҫҫӗ. Унта та кунта тӑрӑхра ҫуралнӑ хӗрсем те питӗ нумай. Хальхи вӑхӑтра та Патӑрьел тӑрӑхӗнчен, Елчӗк тӑрӑхӗнчен ҫав Канаш лешӗнчен килекен ну, тӑнкӑр-тӑнкӑрсем нумай вӗренеҫҫӗ чӑваш филологийӗнче. А енчен те ҫавӑнта пилмесессӗн ҫак япалана мала пӑтраштарса кӗрсе каймасассӑн ӑна ҫак япалана кам вӗренет, кампа та шутлать ӗнтӗ халь. Эп астумасть, хӑҫан иксӗмӗр паллашса кӗрсе кайнине. Эп астӑвап. Вот ҫапла, нумай ҫынпа паллашса кӗрсе кайрӑм, нумай ҫынпа тахҫанах ӗнтӗ, нумай ҫынпа Шупашкарта. Анчах кайран паллашнӑ хыҫҫӑн тепӗр ҫынпа ну, хутшӑнса каяймастӑн. Он Григорьевичпа хутшӑнса кӗрсе кайнӑ, Юрий Михайлович та, Виталий Петрович, мӗн авалтанах пӗлекен ун пек ӑсчах. Вот Вӗсем пирки яланах ҫӗнӗ ҫывӑхланса кӗрсе кайрӗҫ. Кунта пап та кашнине, кажется, пурте хамӑр пекех кунсем. Ҫак, ну, пӗр хуранта вӗрекенсем. Даже Марина Корягина та ҫавнашкал. Ҫапла ведь, ҫавӑнта сан чӗлхене, сан пултарулӑхна ӑнланакан, сан пултарулӑхпа кӑсӑкланакан ҫынсем. Мана тен сан кӗнеке те интереслентермест, мана унтан раххоп интереслентерет. Санра, мӗнле калас, ку Курмалли нумай. Ӑнлӑ пек. Эп халӗ ҫырса пытӑм. Эп яланах курма тухсассӑн килӗштереп хӗрарӑм ҫине пӑхма. Анчах та вӗсем вӑрӑм кӗпе тӑхӑннӑ пулсассӑн. Ҫапла-и? Ах ҫавӑнта кӗпе айӗнче, ах ҫак тум айӗнче мӗнле-ши ҫак хӗрарӑм тесе. Айӗнче хӗрарӑм кӗске юбкӑпа, шарпарпа пуҫа пулсассӑн кӑшт пӑхсан питӗ курӑнать, мана вӑл интереслӗ мар. Ҫавнашкалах Арха кунӗ каланӑ пекех уҫса вулан та-та-та-та-та-та-та тен япаланакан япала мана интереслӗ мар. Курнӑ япала, ман курманнине курас килет. Ҫавӑн пекех вот ҫак япаласене вулап-вулап, вулап-вулап армана пулса парать. Если ухмахрах тет, но Ведь интересная была, представите себе, Серега, ты представляешь? Ты представляешь, мы сидим за столом, пуҫтарнӑ арӑмсем, ун арӑмӗ ҫук паллах. Килне хӑварнӑ. Манӑн ларатпӑр, ларчӗ, ларчӗ, яна ӗнтӗ, ваннӑ. Сӑнарӑнна пӗрин юратса пӑрахрӑм тет. Тӑрхам пуҫӑма ларать тет. Ман умра, ман арӑма тапӑнма пуҫларӗ. Ҫак, ну, лайӑх енче, вӑл. Лайӑх енче, чӑн та кала. Тая пала. Ҫавӑнпа та Володя, куна пулать. Ене ҫапла ведь, ку япаларан тунашкал япала ан пӑрах. Нумай япала пӑрахнӑ эсӗ. Туртма пӑрахрӑм, ӗҫме пӑрахрӑм, ҫырма пӑрахрӑм. Но ҫырман пӑрах. Ага, ҫырма пулать хӑв валли, ҫырма пулать ҫын валли. Хӑш чухне ҫыран, например, хӑв валли кӑна мат на перемат, мат на перемат ӳсӗрле. Тӑранти, ухмӑрлӑ. Держи, хам ҫырнӑ кӑна хама е ҫулан тӑраса пӑрахатӑп. Ҫавӑнпа та ҫырма пулать куна эс хӑв валли пулсан хӑв валли ҫыр. Ана никам та ӑнланманччӗ. Ача валли ачапча валли ҫыран, хутаҫсем валли. Ҫав япала пӑханатӑн, теп ҫырса хам ҫырса курман. Но ҫын пулсан та ҫын Ҫав япала пулни питӗ ларать, но кӑсӑклантарать. Вот сан, сан произведение, сан пултарулӑха, эс вот паян апла калам, ырана ҫав япалана тепӗр майлӑ калама пултарам. Эс лайӑх хӗрарӑм пекех компромисслӑ ҫын. Ҫапла ну чӑваш чӑн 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 чӑваш арҫынсем пултараҫ пуль ҫапла кашни почти лайӑх пуль. Сыпса та курнӑ, ӗҫе те курнӑ. Вӗсем компромисслӑ. Апла капла пулташ пуҫлан, ну вообще что хӑрса тӑрать е тӳнче каптырса вӑл ну, вӑл ҫавӑн пек критика парать хӑш чухне. Сӗнӳсем парать. Вӑл хамӑр ҫитӗнмест ку, компромисслӑ, чӑн чӑвашлӑ. Ҫав япала та ҫавӑнпа та шутлап ҫак сан ӗҫсенче те ҫавна чӑваш япали пур. Ну, пытарханса кайса кайса тӗнче пытарман ҫапла пытармалла, пытармалла, пытарчӗ шывран тӗпӗн тухмалла пирӗн. Мӗн чухлӗ ытларах пытарнатпӑр, ҫавӑн чухлӗ ытларах эпир тупатпӑр. Халь вара Маша, так на самом деле, Патӑрьел третий. Амӑш пулса. Хӑй те пулсан те тоже тӗмске ҫырать, вулать. Тӗмсе тӑвать. Янра чӑваш сӑмахӗ. Янра, янра чӑваш сӑмахӗ. Чӑвашӑн кӗмӗлӗ, ахахӗ. Санпа чӑваш чунтан савнать, юр юрласа куллен савнать. Янра, янра чӑваш сӑмахӗ, чӑвашӑн иксӗлми вучахӗ. Ҫутаттӑр, ялкӑштӑр кӑвар, чунпа ялан пулар патвар. Шабада, шабада, ачи. Елена Геннадьевна тетпӗр. Ку вара ҫӗнӗ ачи. Халӗ ӗнтӗ кусетри мӗнле сывлӑш тасалчӗ. Ҫавӑнпа та килте е юрламалла, е ташламалла, вара унта Аҫулисем килсе те юлмасть, мӑрсем те кӗмеҫҫӗ. Е кӗсене ман шутра ӗнтӗ ҫӗҫӗ ҫӳремелле атте ҫеҫ юлнӑ та, чӑнах та, Юрий Михайлович калар, Юрий Михайлович калар, яланах ҫӗҫӗпе ҫӳрет терӗ. Ҫавӑ пулнӑ терӗ, ман ҫӗҫӗ хати пур. Володя, эп шутлап ҫакнашкал япалана икӗ санпа калаҫса татӑлса, япла чӑваш филологийӗнче тӗлпулу перепрекуденсем килнӗ. Вӗсем шутлап ҫакнашкал ирттерме питӗ хавас. Пӗр самант каласси, чӗнтӗм хамӑн лекцине, вӑл ӗҫне чӑваш шкулӗнче вӗрентнӗ. Вара, ну, калаҫ ӗнтӗ, ну, калаҫать кӗсем, пура ӗнтӗ хӗрачасене. А тепӗр практикӑра ӗнтӗ паром мӗнне ӑнлантарса паратӑп ӗнтӗ. Лекцине. Халь ӑнлантарса панӑ та малта ҫав май маларах каламарӗ. Вӑл ҫав пек ҫынни, ҫынни интереслӗ пулнине. Вӑл вӑл чухне мӗнле интереслӗ ҫынччӗ вӑл. Вӑрмана каять вӑл, ҫӗленне те ҫиет. Унта тараканне те ҫиет. Шунине те ҫиет. Выживаем тем скажем, вӑл вӗреннӗ ҫарта, ҫавӑн питӗ интереслӗ мар Ун пек ачана курман ун чухне чӑвашра. Вот вара унта та ҫавма маларах каламар, мӗнле интереслӗ ҫын пулнине теҫ. Ҫынни вӑл ҫак интереслӗрех. Давай, давай. Кам-ха пӗрремӗш хут кӗнекене хаклать? Паллах, редактор, сӑмах редактора Ольга Михайловна Ивановна. Чӑн малтанах ӗҫе пуҫласассӑн темӗн чухлӗ палламалла мар, манмалла мар сӑмахсемпе тӗл пултӑм. Мӗн тумалла? Паллах, автор канӑҫмалла. Хӑйӗнпе чылай канашламалла пулчӗ, словарьне те пӗрле ҫыртӑмӑр хатӗрлерӗмӗр. Паллах, кӗнеке кӑларнӑ май пӗрре кӑна вуланипе, пӗрре кӑна редакциленипе тухса каймасть кӗнеке. Кашни кӗнекене эпӗ патша хут вуласа тухнӑ. Кашни вуламассерен хама валли мӗн те пулин ҫӗнни тупаттӑмччӗ, ӑна лайӑхрах ӑнланса тӑраттӑмччӗ. Мӗнле пӗтӗмлетӳ тума пулать-ха? Автор хайлавне ӑнланас пулсассӑн унпа пӗр кун ҫинче пулмалла, ӑна ӑнланма тӑрӑшмалла. Ку вара питӗ кӑткӑс ӗҫ. Пӗрре вуланипе кӗрсе кайма май ҫук тепӗр чухне. Чӑнах та каларӗҫ, пахалӑхсӑр япӑхрах хайлавсене кӑна пӗрре вуланипех тӳрех ӑнланма пулать тесе. Тен, кунта та ҫавӑн пирки асӑрхаттарма пулать. Владимир Васильевич хайлавӗсем литературӑри ҫӗнӗ варвиса пурӑнаҫҫӗ темелле пулӗ. Ҫавӑнпа вӗсем кӑсӑклӑ, ҫавӑнпа интереслӗ. Ҫавӑн пекех вӑл сӑнарсене хӑйне майлӑ шухӑшлаттарни, вӗсене вӗсенчен автор тӑрӑхласа илни те вулакана кӑсӑклантарма пултарать. Ҫавӑн пекех Ҫав ҫӗнӗ сӑмахсенче те ҫӗнӗ пӗлтерӗш, ӑнлав шырама, курма пӗлмелле вулакан тесе шутлатӑп. Тавах. Пӗрремӗш пайӗнчи ӗҫ-пуҫ ҫӗр-анне ҫӗршывӑн ҫинче тата уҫлӑхра та пултӑр те. Тата вот кунта ҫак геройсем кӑткӑ сен тӗнчи, кӑткӑсен пурнӑҫӗ. Унтан тата Ашапатман та тухать кунта сӑнар. Вот астӑватӑр-и ҫав вӑрҫӑ-харҫӑ уҫлӑхра пулнине Ахмед ибн Фадлан та Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑх ҫитсе курсассӑн унти халӑх пурнӑҫ ҫине ҫырни пур. Апчакӑнта та ҫавнашкал ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫне ҫав тӗп герой ячӗ Руслан хушамачӗ Москов, Московец. Муровец. А, Муровец. А, му, а Муравец. А, Муравец. А, конечно, ҫав мӗнпе кӑткӑпа ҫыхӑннӑ пулас ӗнтӗ вӑл, терӗм эпӗ ӑна ӗнтӗ. А вара тепӗр мӗнне хӗрӗ вутӑ. Ун темҫе темҫе ят та эп ҫырсах хутӑм-ха. Киремет пики, Арикан, Умаяма, Киремет управҫи, сыхлавҫи, Хӑва, Кургана Сиван, Му, Елена, Троян Елени, Ева, Моргана Фея, пӗр Хӗр упраҫ ячӗ темҫе ятпа ятлӑ ылмашӑнса пырать иккен. Тата унсӑр пуҫне ҫак хӗҫ пирки те вӑл чул ӑшӗнчен тухать ҫав хӗҫӗ. Аплӑ пулсан ҫав аваллӑхпа ҫыхӑннине каларкасси пулсан те вӑл. Анӑҫран Искамбур теҫҫӗ тет, Артур патшан хӗр хӗҫӗ, Тенгри ҫил кукӑр хӗҫ тет. Тата тепӗр япала вӗри ҫилентерӗр. Эп анне каланине астӑватӑп. Анне калатчӗ, эпир ача чухне тет, вӗри ҫилен вӗҫне темиҫе кун та кураттӑмӑрччӗ тет. Апла пуласса ҫав куҫа курӑнакан япалана эсӗ ӑна халь тепӗр хут тавӑрса ҫак романа кӗртнӗ. Тата малалла вуланӑ иккӗмӗш кӗнекине кунта вара пирӗн чӑваш халӑх историйӗн кун-ҫулӗ курӑнать. Мӗнпе-ха ҫав Байкал кӳлӗ тӑрӑхӗнче Китай хутлӑхӗнче пурӑннӑ тапхӑрта ӗнтӗ вот авалхи авалхи чӑвашсен пурнӑҫӗ кунта ӗнтӗ вот моде Модуэн ҫав чӑн-чӑнах историнче пулнӑ вӑл пин эрӗччен 902 ҫул вӑхӑтӗнче вӗт-ха вӑл ҫичен хирте пурӑнакан халӑхсене пӗрлештерет вӑл. А, ҫӗр тӑвӑр, а, пӗрлештерет. Вӗсене хуннӑ. Хуннинче вӑл ҫав халӑх ячӗ мар пулмалла, вӑл ҫав йӑх. Пӗрле пӗрлештерсе тӑнӑ. Пӗрлештерекен халӑх ячӗ пулмалла вӑл. А тата Шаньюн сӑмах, Шаньюн сӑмаха та пӑхап та эсӗ ӑнлантаран, вӑл ҫар пуҫӗ ӗнтӗ вӑл. Вӑл патша та, ҫав ертӳҫӗ те ҫар пуҫӗ. Элпуҫ тени ӑна атте еллӗ тени пур вӑл. 24 йӑха пӗрлештерни тет. Эп чӑн-чӑнах истори кӗнеки вуласа пӑхрӑм, уҫса пӑхрӑм та ҫав тапхӑрта пулнӑ ӗҫсем чӑн-чӑнах ҫав пек пулнӑ иккен. Унтан тата Китай, пурҫӑн ҫӗршывӗ тет никак А чӑнах та вӑл ҫав тӗлсе калатӑн те унта тата тепӗр япала сӑмахсем пирки калар ҫинче. Вот пирӗн пурнӑҫран тухса ӳкнӗ-ха вӑл. Слон тетпӗр эпир. Анчах авал пирӗн чӑваш халӑх сӑмахлӑхӗнче пил пулнӑ. Пил. Тигр тепӗр халӗ каллех ана тигр мар иккен унӑн хӑйӗн ячӗ пур. Тӑйкӑр. Апла пуласси пит мӑн асаттесем ӗлӗк-авал ӑшӑ вырӑнта пурӑннӑ иккен ҫав чӗрчунсемпе вӗсем чӗрчунсем пӗлнӗ, курнӑ. Ҫав чӗрчун ячӗсем, паллах, пинчӗлкире пурах вӗсем. Эс вӗсене кантӑ тавӑратӑн. Е тата чӗвен. Хайхи манпа пӗрле Андрей Васильевич университетра вӗреннӗ Туркова ҫинчен студентсем. Вӑл калать, Эп вӑрӑмтуна те пул мана чӗпӗн тет. Эп чӗпӗнӗ мӗн вара вӑл те, а пит Канаш районӗнче те чӗпӗн тесе калаҫҫӗ, тетчӗ вӑл. А сан ҫак Канаш Канаш тӑвасем те чӗпӗн. Канаш районӗнче. Лариса Петрова пур. Чӗпӗн. Чӗпӗн те пӗр-пӗр. Тесе Евер вӑрӑмтуна тетпӗр, а вӑл чӗпӗн тетчӗ, чӗпӗн. Канамана Лариса Петрова каларӑл. Эпир чӗпӗн те Вара мына Рой сӑмах усӑ куртӑм. Вара унта вӑл Вӗтти, ана усӑ курать рой, рой пӗлтерӗшлӗ ҫав кӗрли. Пӗчӗкки ӳпре вӑл. Вот ҫав хунсен тӗп хӗҫ-пӑшалӗ те пулнӑ, хӗҫ пулнӑ ҫапла вӗт. Ҫав мирлӗ вӑхӑтра хӗҫе енерен кӑларма юраман иккен. Вот ана та вот асӑрхаса ҫырать ҫавна вӑл. Енчине тӑнӑҫ вӑхӑта хӗҫе енерен кӑларсассӑн вӑл япала пӗтерет. Тата тепӗр япала каласа парам, вот пирӗн патӑрта калаҫҫӗ, туй-ҫуй курма кайрӑм-ха теҫҫӗ аннесе. Эп шутлатӑп, туй-ҫуй-ха тепӗр тесе. Иккен, туй вӑл паллӑ, ҫу иккен вӑл вӑрҫӑ. Ҫав туйра та вӗт-ха, та вӑрҫӑ мар. Вӑйки уйӑрнӑ хӗр енчисем тапӑнса пырса тӑпӑртатса ташӑра ҫӗнтересшӗн, хирӗҫ тепӗр енчисем, кӗрӳ каччи енчисем, пуса каччисем, хӑйне евӗр тупӑшу пырать иккен. Сӑймаррӗ. Кунта вӑл усӑра ҫуй сӑмах пулать. Вӑл ҫуяр пирки каланӑ, понял. Ҫуй ҫул тет. Вот ҫав енчен. Вӑрҫа хатӗрленсе кайнӑ мана Туй ҫуй. Туй ҫуй сӑмахӗ пур. Ивановӑн да ведь туйне ҫуйне пуҫлытти. Нарспире. Ҫуй хушать сӑмахра Оншӑр, оншӑр сӑмах пур. Вот, вот анне калаҫҫӗ, оншӑр пулчӗ-ха тенӗ. Оншӑр. А оншӑр кунта сан вӑл урӑх пӗлтерӗшлӗ. Пин мар оншӑр те пулман. Усал тене вот хаяр. Калавсем пирки. Вот как калавсем, вот Пурӑшкасси джентльменӗсем тесе ят парать вӑл. Шанас, верха кӑтарту. А эп тӳрех сыравапсӑрам карта ҫинче. Пурӑшкасси ялӗ пур-и-ха те, тупаймарӗ. Ҫук. Ага. Вырӑсла та парать ӑна вӑл. Вӑл та ҫук иккен. Ҫакӑнта мана мӗн килӗштерчӗ? Килӗшрӗ. Ҫав шкул ачисем пысӑк кӳлӗре ҫӗлен тытма каяҫҫӗ иккен. Астӑватӑр, Том Сойер мӗн каланӑ, мӗн пур каланинче ачасен ӗҫӗ-хӗлӗнче эпир куратпӑр ҫак ҫӗлене вӗсем кӳлӗре тытаҫҫӗ. Тытаҫҫӗ те тытса илсе килеҫҫӗ яла. А кам кӑтартмалла? Паллах, ҫӗлене пӗлекен ҫын кам-ха вӑл? Биологи учителӗ. Чӑн пурнӑҫра пулнӑ пулас ҫав япала вӑл. Биологи учительне кӑтартсассӑн лешӗ тӳнсе каять. Пӗрре кӑтарнӑччӗ чӑнах та ҫӗлене, вӑл тӳнсе каймарӗ, тарчӗ тесе. Хыҫран хӑвалап, мӗн пулса ҫӗлен пӗтӗмлетӗ. Пӑхмастӑн. Владимир Шкулта вӗреннӗ чух, да? Тата ҫӗлен тӗнчине пила пӗлет вӑл. Хӑй те вӑл ҫав ҫӗлен тӗнчипе пурӑнать. Вот хура пуҫлӑ ҫӗлен тем тӗрлӗ тӗслӗ иккен пулма пултарать. Хурӑн пуҫлӑ ҫӗлен мӗнле вӑл? Эпир ҫӗлен тесессӗн хӑраса тӑратпӑр, пулман вӑл тес вӑл сивӗ. Вӑл сӑхма та пултарать. Вот эсӗ на лапи лапи Тепӗр япала ҫавӑнти мӗн пур? Геройсем пур, пӑхӑр-ха. Серуш, Ванюк, Рита. Ҫав ачасен хушшинче туслӑх, ҫав туслӑх ыран-кайран юратӑва куҫать. Ҫак юрату рамки ачасем хӗр патне мӗнле каясси кунта ӗнтӗ е хӗр кӑмӑлне мӗнле ҫавӑрасси ҫинчен ҫырни мана питӗ килӗшрӗ. Ҫак кӗнеке, ҫак калавӗсене эпӗ аслӑ класра вӗренекен шкул ачисене вулама сӗнесшӗн. Мӗншӗн тесессӗн кунта ҫак паянхи пурнӑҫра ҫак юрату туйӑмне хӗр патне мӗнле кӑмӑлпа каясси ҫинчен калани ытарлӑ каланисем пур. Кунта чечек ҫыххи те вӗсем вӑрман чечек ҫыххине те хатӗрлеҫҫӗ. Лаша ҫине утланса кайса лашапа та чечек пырса параҫҫӗ. Ну, паллах, хальхи вӑхӑтра те лашапа мар пуль машинӑпа пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа эп ку Владимир Васильевича ырӑ ҫул сунатӑп. Кунта мӗн тӗлӗшменне, ачалӑхӑн асамӗ пулмалла тенипе те ҫыхӑннӑ вӑл ҫакӑ. Ҫапла пулать. Хӑвӑн пурнӑҫра самантсем те чылай пулчӗ пулмалла ҫакӑнта. Хӑш-пӗрисем пур. Пур пуль, ага. Но пысӑк тав. Каларӗҫ ӗнтӗ. Эпир иксӗмӗр пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ. Ӑна ун ача чухне ӑна астумастӑп паллах. Вӑл манран чылай кӗҫӗн. Кӗпе пирӗн касра пурӑнман, ҫав астумастӑп. Ман тантӑшсем темле пек вӑхӑт пулчӗ. Чылайӑн ҫырма пуҫларӗҫ. Пичетленетчӗҫ. Анчах та вӗсен шӑпи телейсӗр пулса тухрӗ. Вӗсем пурнӑҫран ир кайрӗҫ. Вара эпӗ питӗ кулянса пурӑнаттӑм. Мансӑр пуҫне упамсаран ҫыракан тухмасть иккен тесе. Вара хурах кайрӑм Владимир Степанов ятне. Да, ун кӑштах шыраса пани пур, упамсаран тенӗ. Ҫавӑ мана питӗ савӑнтарчӗ. Эпӗ ун ашшӗне лайӑх пӗлнӗ. Ашшӗне ҫеҫ мар, аслашшӗне те лайӑх пӗлнӗ. Кунта лайӑх пӗлнӗ тесе калаймастӑп, курнӑ эп ӑна, курнӑ. Анчах эп ӑна курсассӑн питӗ тӗлӗннӗччӗ. Эсӗ каларӑн ӑна негрпа танлаштартӑн. А унӑн аслашшӗ мӗнле хураччӗ, эп ун пек хура ҫын чӑвашра курман. Ку, ку чылай ҫуталмаран. Закар тӳрех ларать, ӳтсӗрӗнме, шана керек вӑл. Курман ҫын чухне, ача чухне вӑл урама тухса ларать ун чухне ватӑччӗ ӗнтӗ, питӗ тӗлӗнмелле ҫын пулнӑ-тӑр, анчах та Пушкинӑн аслашшӗ пек, Тен, ҫав пекех пулнӑ, ҫавна килнӗ пулсан вӗсем вӑрман вӑрман варрине тарса пытарнӑ. Ӑна калама пултараймастпӑр. Манран лайӑх Владимир Васильевич хӑй пӗлет пуль. Ну, ашшӗ вара чӑн-чӑнах унӑн тӗлӗнмелле ҫынччӗ. Пӗр калаҫма пуҫласан чарма ҫукчӗ ӑна. Вӑл калаҫма пултаратчӗ сехет-сехечӗпе. Эпӗ астӑвасса вӗсем ытларах вӗсем вӑрҫӑ ачисем пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫинчен сӑмах пуҫаратчӗҫ. Вӗсем Жукова вуланӑ, ытти ҫар пуҫӗсене вуланӑ, пӗрисемпе тавлашатчӗ, калаҫатчӗ ҫавӑн пек пӗр интереслӗ ҫынсем, пӗр интерес тупса. Ҫавӑн пек ҫынччӗ. Вот шел пулин те ашшӗ иртерех вилчӗ. Вот ҫавӑн пек ывӑл хӑварнӑ, тавах ӑна. Чи малтан эпӗ вуланӑ Владимир Васильевичӑн Ҫӗлен калавне тӳрех калатӑп. Мана вӑл савӑнтарчӗ. Тӳрех савӑнтарчӗ. Савӑнтӑм ҫӗлене вуласассӑн. Унтан ытти калавсене вуларӑм. Тата, паллах, шурӑмпуҫ сетне пурте вуламан пуль. Эпӗ ҫарта пулнӑ, ҫарта пулнӑ ҫынсем кунта темиҫе ҫын кӑна пулас. Юрий Михайлович тата кам пур кунта? Вот ман вӑрҫӑра та пулнӑ. Ӑна вӑл пӗрре шутласассӑн темле хӑрушӑ та ҫырса панӑ. Пирӗн ҫарта мӗн кӑна пулса иртмест иккен, мӗнле хӑрушӑ. Кӗтсе илеҫҫӗ вӗсене, вӗсем ҫара ҫитнӗ кӑна, карап ҫине кӑна тӳрех тӑратса тухнӑ та тенкелпе яраҫҫӗ. Учебкӑра, Ваня, карап ҫине койкӑпа Вӑл ҫавӑнтан пуҫлать. Пӗрре кӑна пичетлеме юрать-ши тесе шутлатӑн. Хам ҫарта пулнӑ та, пӗтӗмпе тӗрӗслеҫ-ҫке. Мӗншӗн пичетлес мар тесе, чӑнах та пичетлерӗмӗр. Телевиденипе мӗн кӑна памастчӗҫ вӑл вӑхӑтра, вӑл вӑхӑтри ҫарта. Ну, тӗрӗсех кунта. Владимир Васильевич вӑл пек мар, унӑн кулӑшӗ те, те пур. Анчах вӑл эп Владимир Васильевич тӗлӗнмелли пур. Эпӗ салтакра икӗ ҫул ҫеҫ пулнӑ. Вӑл моряк пулнӑ май виҫӗ ҫул ирттернӗ. Ҫапах та мана тепӗр виҫҫӗ панӑ пулсассӑн та эпӗ тет, ирттереттӗм тет, пӗр кулянмасӑр тет. Ҫавӑ мана тӗлӗнтерчӗ. Маншӑн тӗрӗслӗ икӗ ҫул та питӗ... Адаптивность мӗн питӗ он пысӑк. Питӗ вӑрӑм туйӑнчӗ. А вӑл чӑнах та вӑл бонсай те вӑл каласассӑн вӑрман варринчи ял, вӑл республикӑри чи тӗлӗнтермӗш ял вӑрман варринче. Унта тухса каятӑн та вӗҫӗ-хӗрри ҫук. Вӑрмана ҫӳре те ҫӳре. Вӑл ҫавӑн пек ӳснӗ вӑл. Ҫавӑнпа унӑн вӑл ҫырнӑ япаласем те ҫавӑн пек, тен, вӑрманта аташса кайма та пулать. Чӑнах та. Пирӗн сӗмсӗм вӑрман унта, аташса кайма пулать. Эп хам та аташса курнӑ. Ах тетӗп, мӗншӗн ҫав пек самантсем курнӑ, аташса курнӑ эпӗ. Вӑрман аташса кайнӑ, эп эп те ҫӳреме юрататӑп. Аташса кайса, вот шел те ман кӗсьере шӑрӑх та ҫук. Ну, юрать ҫӗҫӗ пур. Кашкӑрсем тухсассӑн Ҫӗҫӗпе тӑраппа тесе, варӑлмастӑп тесе ҫав пек юратӑм. Эп ача чухне нумай ҫав пек юратӑм. Ну, вӑл та ҫав пек ӳснӗ, вӑл ҫав пек ун характерӗ. Ун чухне аташнӑ, ҫырнӑ чухне аташса кайнӑ мар-и? Ҫук, ҫук ӗнтӗ. Эп аташни каламастӑп. Аташсан та тухма пулать. Тухнӑ. Ну да, да. Ху паникӑна кӗрсе каймасан вилместӗн, тухан. Ну, хӑраса ӳксен... Улатӑра тухан пурпӗрех. Мӗн каласшӑн эпӗ? Вӑл хӑйне майлӑ ҫын кӑна та мар, хӑйне майлӑ ҫырать те. Ҫак ӗҫре ӑна ӑнӑҫу сунасшӑн, литературӑн тӗрлӗ енлӗ пулмалла. Ҫавӑнпа Кирлӗ ӗҫ тунӑ вӑл. Тата ӗҫле тапрашнӑ. Ашшӗне хуратчӗ вара? Ашшӗне хуратчӗ. Ашшӗ мар. Ашшӗ, ашшӗ унран кӑштах ҫутӑрахчӗ. Ман анне сарӑ. Ман йӑмӑксем сарӑсем пур. Амӑшӗ унӑн. Ман йӑмӑксем сарӑсем пур. Биологи вӗрентетчӗ, но ӗнтӗ мана вӗрентмен, ӗнтӗ вӑл аслӑрах пулнӑ. Биологи, малтан агроном пулса пычӗ вӑл. Кайран шкулта ӗҫлеме биологи хими вӗрентетчӗ. Амӑшӗ халь те пурӑнать. Амӑшӗ те питӗ ҫынна тарават ҫын. Амӑшӗ пирӗн ял мар, вӑл Чупай. Вӑрмар районти Чупай ялӗнчен. Ҫавӑн пек вӗсемпе эпӗ ашшӗ-амӑшӗпе мӗнле каламалла? Калаҫса, пӗрле калаҫса, туслӑ та пулнӑ ҫав пек ӳснӗ. Ҫавӑн пек. Тавах. Анатолий Хмыт ҫыравҫӑ кунта пирӗн доклад хатӗрлесех килнӗ. Доклад тумастӑн, ман шухӑшне каласа пӗтерчӗҫ. Анатолий Хмыт вӑл Аксу районӗнчен, Аксу районӗнчен. Унта мӗнле калас вӗсем сире ҫав чӑвашлӑх текенни ҫав ӗнтӗ пулташ. Тепӗр ну, чӑвашлӑх текенни та вӑйлӑрах та патӑрать. Унта килмесӗр вӑл та патӑрать пуль, ӑна ҫав енчен ҫӑмӑлрах та пуль. Ҫак калава самана Вӗсем маньячаран фантастика вуласа ӳснӗ. Ефремов тата ытти вырӑс классикӗсен фантастикине вуланӑ. Анчах та чӑвашла фантастика темиҫе хутчен вуласа пӑхнӑ, мана вӑл ман чуна килӗштермен. Володьӑна эпӗ студент чухне пӗр-пӗринпе паллашнӑ тепӗр Володьӑпа. Ҫавӑнпа та Унран эпӗ хам ҫырма вӗрентӗм. Пӗррехинче темӗнпе чипе комнатӑна кӗретпӗр те вӑл пана ҫутӑ айӗнче кӑранташпа общий тетрадь ҫине тем пакӑлтаттарса ларать. Ҫӗрен калатчӗ пулин чухне. И вара пытӑм та пӑхса тӑрапӑн лайӑх пуль тесе. Обычно пек ҫыратӑп, ручкӑпа мар. Ручкӑпа ҫырсассӑн мӗн тӳлев хут тӑкакламалла тет. Кун пек тет ластик, кӑранташ ман алӑра, шухӑшсене кирлӗ мар шухӑшсене пӑсса пӑрахап та ӗҫ патне. Ҫавӑн хыҫҫӑн хамӑн пӗрремӗш калава шӑп ҫав пек ҫырма пуҫларӑм. А, пултарулӑх. Ҫавӑн хыҫҫӑн эп пултарса ҫыртӑр, ҫавӑнпа пултарса ҫырса курман. Ҫавӑн хыҫҫӑн эп те унпа пӗртан ҫыра пуҫларӑм. Ун калавӗсене, паллах, эпӗ хӗпӗртесе яланах кӗтсе илнӗ. Паянхи кун литература вӗреннӗ май шкулсенче ун калавне эпӗ сӑмахпа калатпӑр, вырӑсла куҫарса калавне вулатпӑр, ачасемпе калаҫатпӑр ҫак. Игорь Хусанпа каласассӑн Малтан этнофен тӗнченерен хӑра-хӑра алла илтӗм. Нимте каламастӑп. Вуласа хатӗр те мӗн паприкӑра ҫырса хутӑм, ҫыртӑм терӗ. Вара мӗн килӗшрӗ кунта мана? Вот Шупашкар хулинче пурӑнакан каччӑ Руслан Шупашкар пурнӑҫӗпе пурӑнать, хӑйӗн йӑли-йӗркипе. Унта-кунта каять, яла канма кайнӑ май Атӑл урлӑ каҫать те ӑнсӑртран вӑрмана кӗрет. Вӑрмана кӗрсе вӑл унта хӑвапа паллашать. Пӗр хӗр кӗтсе юлнӑ, хитре кӑна хӗр, вӑрӑм ураллӑ. Ҫак хӗр патне ҫитсессӗн, сӑмахне тупса вулам-ха, Киремет сыхлавҫи пулса тухать ку. Паян калаҫҫӗ те вӑл тӗрлӗ ятлӑ, ун ҫӗр ытла ят. Ҫак ятсем ӑна вӑл ҫак ҫут тӗнчере тахҫан авал пурӑнни. Ҫак ҫут тӗнчере пурӑнни кӑна мар, тӗрлӗ халӑхсен фольклорӗпе ҫыхӑнтарать пире. Вӑл ҫеҫ те мар, Киремет тӗнчине пӗлетпӗр. Киремет чӑваш Киремет тӗнчи пӗтӗмӗшле илсессӗн ҫак кӗнекене вуласа тухсассӑн тӗнче культурине ҫыхӑнтарса тӑнине куратпӑр. Мана ҫав тӗлӗнтерчӗ ҫак мӗне произведенинче. Унсӑр пуҫне кунта каларӗҫ ӗнтӗ паян ҫак археологисем пирки тата ытти усал йӑх вӗри-ҫӗлен пирки ҫак пуҫламӑшӗнче кунта хӑва Руслана калать. Эпир те паян вырӑсла договор Калаҫса татӑлтӑмӑр тетчӗ. Усалсем, усалсем пире тытмаҫҫӗ эпир, мӗншӗн ҫӗр чӑмӑрӗ умӗнче питӗ пысӑк усал килет космосран, уҫлӑхран. Ҫав усала хирӗҫ вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса тӑмалла. Эп ҫав пек ӑнлантӑм произведение. Вара унта ҫӗр ҫинчи усал кӗреш те, ытти вак-тӗвек те пурте пӗрле пуҫтарӑнса космоса, космосран килекен усалсене тапӑнаҫҫӗ. Паллах, кунта эпир хӑш-пӗр сӑмахсене эпӗ те ӑнланса ҫитеймерӗм, хӑйпе калаҫса тепӗр хут словарь ҫуйӑн сӑмаха эп малтан ҫуйӑн пӗлтерӗш пек вуласа пытӑм, мӗнле ҫуйӑнсем космосра вӗҫеҫҫӗ тесе шутласа пурӑнтӑм. Кайран хӑйпе калаҫнӑ хыҫҫӑн тӗп шухӑшне ӑнланса илтӗм эп ӑна. Унсӑр пуҫне чӗлхе чӑнах та питӗ ҫемҫе, кӑмӑллӑ, ҫав урлӑ ирлӗ сӑмахсем тенӗрен ҫав сӑмахсем чӑнах та пур, анчах та сӑмахӗсене сейчас вуласа паратӑп эп сире. Тӗслӗхрен, пӑхса каларӗ теме пулать ҫынна, хатя. Эпир калатпӑр, вӑл куҫпа пӑхса каларӗ. Анчах та автор ун пек усӑ курмасть, каларӗҫ, кӑтартрӗҫ. Сӑмах чӗнмесӗр каланӑ сӑмахсене калать вӑл унта. Унсӑр пуҫне ҫак ытарлӑ сӑмахсем ыр-ураллӑ чӗртимӗр танк туссем, кукӑткӑсем вӗсем ҫапла. Унсӑр пуҫне ҫӗране, ҫӗране сӑмаха те кунта асӑнчӗҫ, анчах та мана тата унтан та хӑватлӑрах япала килӗшрӗ ҫӗр кукамай. Пирӗн сӑмах паянхи кун ҫӗр кукамай сӑмаха пӗр ҫухатнӑ ҫук пул пирӗн. Ҫӗр аннене тухатпӑр, калаҫатпӑр, ҫӗр кукамай, вӑл мӗнле фольклорта пур, вот Владимир Васильевич ҫавна ҫиеле кӑларать. Унсӑр пуҫне каларӑмӑр тӗнче шайӗнчи пӗтӗм мифсем, легендӑсем пӗрле пӗрлешсе усаллисемпе ыррисем ҫӗр чӑмӑрӗ ҫине килекен усал усалпа ҫитсе Ҫавӑнпа та кунта эпир Наска пӳлӗмӗ ҫине те куҫатпӑр, Китай тӑрӑхӗнче те ҫӳретпӗр, ҫӗр чӑмӑрӗ те тавра та ҫаврӑнатпӑр, Атӑл тӗпне янатпӑр, унта тинӗс тӗпне янатпӑр тата ытти куравсем те пур. Ҫавӑнпа та Вуланать питӗ ҫӑмӑллӑ. Хӑш-пӗр чухне чӑнах та словарь тытса словарь вуламалла, интернет пур интернета уҫӑ интернетра каларӑм. Хӑш-пӗр япалине палламастӑп, ним те калаймастӑп. Тӗнче шайӗнче мифологине ӑнланма йывӑртарах. Ҫавӑнпа та ку кам-ха тесе ҫак мӗне Иран мӗне мифӗнчи мӗнсем геройсем тата ытти Инди легендисем унта. Тата ыттисене ҫак словарь пулса тухса хама валли ҫӗнӗлӗхсем тупрӑм. Ҫавӑнпа та Владимир Васильевич сире ӑнӑҫу пултӑр. Ҫакӑн пекех сире тӗлӗнтерсе тӑрӑр. Чӑнах та ҫитменлӗхсем чӑнах та пур пулать, те каламастӑп эп. Иккӗмӗш кӗнеке вулаймарӑм, каҫарӑр. Вулан тухатӑпах хамӑн ӗҫӗпе ларнӑран пахчана килмерӗ, ҫавӑнпа та каҫа кайсатӑп. Ӑнӑҫу. Ӗнтӗ грексен гармоны медузӑна тепӗр пӑха пӗрлешӳ пӑхсан чуллантарса тӑрать. Наверное, ӑна кӑларнӑ. Куҫа хурсан та вӑл ӑстӑнран шалтан пӑхса сана чуллантарса пырать. Эп пӗрмах курса калӑм-ха, Вася кунта ыйтрӗ, тем время япала тесе. Эп хӑй вӑхӑтӗнче шамана вылянӑччӗ, шама. Чӑваш шаманӗ, ху-ху-ху, ӗлӗкхи чӑваш заманӗ. Унта ман кӗлӗ пурччӗ, эй, хӳхӗм тенкери, эй, ҫутинӗке кӑвак турӑ, эй, аслӑ турӑ тенгри, эй, вӑшӑ турӑ селте, тенччӗ. Тенгри вӑл, оказывается, чӑвашсен турӑ ячӗ пулнӑ. Мӗншӗн кӑткӑсем? Кӑткӑ тесен ман куҫ умне тӳрех Сальвадор Далинчика «Андалузский пес» фильмӗ куҫ умне Андалузский курман, ну, хлеб берне, там Вӑл пулнӑ кӑткӑ пӗрлешсе пӗр тӗрлӗ пулса ларать. Талер. Талер технологинче ҫук вӑл, паллах, ӑна шутласа кӑларнӑ. Вӑл космос хӑйне кура чӗрӗ космос карапӗ. Вӑл паллӑ, виҫҫӗмӗш пайӗнче вӑл пирӗн пуҫлӑхран мар, вӑл хӗвел витӗр виҫҫӗмӗш пайӗнче хӗвел витӗр тухма ӑна каламастпӑр. Ну, вӑл шӑп так мар та, вӑл тайӑн пайӗ, тайӑн пулнӑ пая вайланать. И вун виҫӗ тайӑн килсессӗн, 102 виҫӗ тайӑн килсессӗн, унта астӑватӑр тата 100 чӗмӗр 100 ҫинче вӑхӑт хӑвӑртрах иртет тесе. Ӑна Юрий Чапаев каланӑ, 100 ҫине виҫӗ тайӑр килнӗ те, и ҫапла 100 чӗмӗрӗ хӑвӑртрах ҫарӑлма пуҫланӑ. Ну, виҫӗ тайӑр 100 чӗмӗрне уже вӑхӑт хӑвӑртрах вӗҫет. Ну, кама кирлӗ, ӑна детальсем ӑнланнӑ. Геннадий Анатольевич Дегтярев тӗпчевҫӗ пирӗн патӗнче хӑнара. Вӑл мӗн шухӑшлать-ши? Ытти калассине маларах мӗншӗн каласа Нимле япала та ӗнтӗ пушӑ нимле япала та пушӑ вырӑнта пулмасть. Владимир Васильевичӑн ҫак кӗнеки те вӑл унччен чӑваш литературинче пулнӑ кӗнекесем ҫинче никӗсленсе тӑрать ман шутпа. Кунта пирӗн ҫаксем каларӗҫ, вӗсем Тургенев кӗнекисене кӑна вуласа ӳснӗ пек ӑнлантӑм. Эпӗ чӑваш фантастикине те вуласа ӳснӗ, ҫав Георгий Ефремовӑн Тата тата Тимӗр тыткӑнта кӗнеки. Тимӗр тыткӑна кӗнеки чӑваш фантастикин никӗсне аллӑмӗш ҫулсенче ҫырма пуҫланӑ вӑл ученый пулнӑ. Кӗнеки те халь те куҫ умӗнчех вӑл стандартный калӑпӑшлӑ кӗнеке марччӗ, урӑхла форматпа йӗркеленӗскерччӗ кӗнеке. Атлант тараканӗ тихӑн пӗтеркин Атлантпа Икар икӗ япала пӗлнӗ. Эп каран юри пӑхрӑм ҫав мӗне. Атлант тытӑҫӗнче мӗн хӑварнине Тихон Петӗркки пурне те вуланӑ ҫавсене. Алтӑнне кӑна пурне вуланӑ. Тихон Петӗрккин ҫил-тӑвӑл мӗне марсиансем ҫинчен ҫырни питӗ асра юлнисенчен пӗри. Ҫапах та чи чи кӑсӑк литература пулнӑ. Чи кӑсӑк чи кӑсӑкли Георгий Краснов пулнӑ. Вӑл сюжет тумашкӑн ҫав вулакана кӑсӑклантарма пӗлекен ҫыравҫӑ пулнӑ. Катӑк чӗлӗмӗ те, сарамат пӗкки те, Ильвешлевик, Ильвешлевик. Тинӗсре тупнӑ ҫӗрӗ те. Ну, ҫав. Пирӗн Михаил Сундал та, Виталий Енюшин те фантастикӑллӑ повеҫсем пур. Фантастика паллах тӗрлӗрен. Куҫма Чулкаҫа сатирӑлла фантастика никӗсне хываканӗ тесе калаҫҫӗ. хӑш-пӗр литература тӗпчевҫисем. А ку, паллах, Владимир Степановӑн фантастики вӑл питӗ пӗр тесен те ҫапах та ҫав мифологилле, мистикӑллӑ фантастика. Кама валли кирлӗ ҫак, ҫак кӗнеке вӑл? Ман шутпа вӑл юмахпа мультфильмсенчен хӑпнӑ хыҫҫӑн хи ӑру валли чи малтан фантастика кирлӗ пуль шутлать. Фантастика, фэнтези. Вот ача юмах вулама пӑрахать. Малтан Хӗл Мучи ҫуккине ӑнланса илет, кайран асамлӑх ҫук, асамҫӑ ҫук, тӗрӗслӗх ҫук, чӑнлӑх ҫук. Пурнӑҫра ырри чылай чухне усаллине ҫӗнтереймест. Вот ҫавӑн чухне ҫакӑн пек литература ман, ман шутпа кирлӗ. Ачасем циник пулса ан ӳстӗр тесессӗн. Фантастика япалана вулан та вулакан хӑйне хӑй ытларах шанма пуҫлать. Унта темле вӑхӑт ҫав вӑхӑт машинисем ҫинчен пӗлни чикӗсене сирме пулӑшать, хамӑр вӑя шанма, ӗненме пулӑшать пек туйӑнать мана. Тата кунта вӗт-ха тӑван культурӑпа, чӑвашсен мифологипе ҫыхӑнтарнӑ. Вӑл хамӑр культура пирки ачана тен пуҫласа шухӑшлама хистет тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗнле вуланать? Йывӑр вуланать теме ҫук. Лайӑх вуланать темелле, эпӗ интересленсех вуларӑм. Ҫапах та вырӑн-вырӑн питӗ йывӑр. Мӗншӗн Юрий Михайловичпа килӗшетӗп, ҫав кирлӗ-кирлӗ мар сӑмахсем кӗртсе тултарни вӑл кӗнекен ҫитменлӗхӗ тесе шутлатӑп ҫывӑх та эпӗ. Леш аса илер Иван Васильевич меняет профессию Булгаков романӗ тӑрӑх ҫырнӑ япалана. Унта лепота текелет те Иван Грозный, вӑл уже стильне тӑвать ҫав хӑйӗн урӑх саманаран килнӗ ҫын мӗнне. Сывлӑшне кӗртет. Эп хам пулсассӑн ҫак издатель, Чӑваш кӗнеке издательстви пулнӑ пулсассӑн, ҫавӑн ҫынни ҫакӑн пек ҫырма кӗнеке кӑларнӑ чухне нимпе те ирт памасть тӗнче те шутлатӑп эпӗ. Тӗнче, тӗнче сар, ҫӑлтӑр сар, пуҫлӑх сарӗнче упранакан ҫӗр-анне ҫинче тенкӗри хӗҫӗ ятпа пӗлекен вӑй-хӑват ҫуй-кӑралӗн халалӗ. О, Господи, тес килет ман. Эп пулсассӑн, ахаль вулакан пулсассӑн, ҫакна вуланӑ хыҫҫӑн эп ку кӗнекене туянмастӑп тесе шутлатӑп. Ытлашши ҫырса тултарнӑ тата хӑш-пӗр япаласене питӗ ансат калама пулатчӗ. Калӑпӑр, ҫӑлтӑр, ҫӑлтӑрташ, ҫӑлтӑр ушкӑнӗ. Мӗншӗн ҫӑлтӑр ушкӑнӗ валли ҫӑлтӑрташ тумалла? Пирӗн ҫӑлтӑрлӑх ахалех мӗнте пур. Эльгер пур тата. Ҫӑлтӑр ушкӑнӗ. Вӑл уйрӑм ҫӑлтӑр ушкӑнӗ иккен, но ҫӑлтӑрлӑхӗ созвездие пӗлтерӗшлӗ. Или ҫеҫкӗшлӗх. Чечеклӗх тенӗ. Ҫеҫкелӗх пур вӗт-ха вӑл, ҫеҫкелӗх пур. Е хӗрчӗк, пӳрнеске хӗрача. Пӳрнеске хӗрача пирӗн пӳрнеккей пур сӑмахран. Мӗн пуррипе усӑ курма пӗлмелле тесе каласшӑн эпӗ. Мӗн килӗшни пирки кунта чылай каларӗҫ. Эпӗ, сӑмахран, Володя Степановне эпӗ питӗ килӗштереп. Танлаштарусене ун пек танлаштарма пӗлекен танлаштару словарь япшанӑ тӑвасшӑн-ха эпӗ. Унта тӗп вырӑн Владимир Степановӑн япала тӗслӗхӗсем пулмалла пек туйӑнать. Сӑмахран, ҫак заводран юри самӑртса кӑларнӑ пек мӑнтӑр автомобильсем тенӗ. Заводран юри самӑртса кӑларнӑ пек мӑнтӑр автомобильсем. Ҫакӑн пек япаласем мана питӗ килӗшеҫҫӗ. Образсене самӑртмалли цех пурччӗ. Чӗлхе пуян. Ҫав вӑхӑтрах Пӗринчен ҫӗнӗ сӑмах нумай туса тӑрнӑ ҫав авалхи сӑмахсене чӗртнӗ, пӗрикшне хам та ҫав ҫуй пирки каланӑ. Пӗрик сӑмах Ну, ҫуй ҫуй ӗҫӗ тенӗ. Вӑл нимпе те каймасть. Ҫуй ӗҫӗ теме юрамасть. Е ҫуй ӗҫ темелле, е ҫуй ҫӗ темелле. Ҫу, вара ҫу ӗҫӗ тесессӗн вӑл ҫу е сӑмахран пулнӑ пек пулса тухать. Малтанхи романчи чи пӗрремӗш кӗнекинчи пекех вырӑс сӑмахӗсемпе тепринчен чӑвашлатни, ытлашши чӑвашлатмахланни, тепринчен вырӑс чӑвашла калаҫма май пур ҫинчех ҫак халь халь вӑл мӗн наука тесе усӑ курни литература, ман шутпа, халь ӗнтӗ вӑл моветон вӑл. Ӑслӑлӑх тесе ҫирӗпленнӗ эпир унпа халь наука пӗлмен ҫын, литература тулашӗнчи ҫын кӑна наука тесе калать пек туйӑнать мана. Швабра, заявка, уха, шкул шӳрпи пирки, ҫавӑн пеккисене задани, суд тата ытти те Макаронлашти. Лере ӑна питӗ килӗштернӗччӗ. Унта вӑл вӑл жанрӗ хӑй ыйтатчӗ. А кунта... Кулерен Ефимов перекачни калаҫтӑр, лере. Ефимов перекачтӑр, лере. Пӗтӗмлетсе халь нумай калаҫрӑмӑр, ывӑнтарас килмест. Пӗтӗмлетсе мӗн каласшӑн? Вӑл ҫак каларӑм ӗнтӗ, чӑваш фантастикине ҫыракан ҫын пурри вӑл телей тесе шутлатӑп. Пирӗн Володя Степанов пурри вӑл чӑваш литературишӗн, пирӗншӗн, чӑваш ачисемшӗн телей тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ӑна партипе правительство хушман вӗт-ха, ӑна ку тӗлӗшпе хавхалантарман, вӑл тытнӑ та ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех тав сӑмахӗ калас килет. Чӑваш кӗнеке издательствине ҫавӑн пек чаплӑ кӗнеке, ҫавӑн пек йывӑр лару-тӑрура кӑларма пултарни, укҫа тупма пултарни республика пирки тата ун издательстви пирки лайӑх шухӑшлама иртпӗр. Тата вӗҫ. Мария, Мария Фомирякова Келемера, художница Мария Фомирякова, Георгий Фомиряков хӗрӗ Ӑна операци тумалла тет, больницӑна хунӑ. Вот ҫавӑнпа кӳреме питӗ килесшӗнччӗ. Ку хуплашкасен картинисем пур, вӗсен картинисем пысӑк вӗсем, картин илсе килесшӗнччӗ. Вӑл килеймерӗ, больницӑна хунӑ, вырттарнӑ. Вот Мария Фомирякова ҫавӑнпа килеймерӗ, художници. Минуту, кунта Кузьма Чулкач вӑл фантастика мар, стилӗ пирки каланӑ. Вӑл стилӗ вӑл тап-таса вӑл Кузьма ну, вообще Ҫтаппанӗ вӑл тухать унта. Препет ҫӗр хушать тетӗр, Пӗрре кӑшкӑртӑм та пулмах та Пуҫ те вӑл пулнӑ та. Чӑваш чӗлхипе мӗн Хӑвӑрт ӗҫ-пуҫа кӑтартма вот классика Владимир Алексеевич, Юрӗ вӑл хӑйне вӑл тӗнче кӑвапи пек шутлать. Ҫавӑн пирки вӑл тӳрех эп ҫул каҫа каларӑм та, эп унпа унпа оппонент пек калаҫрӑм пуль тесе. Эп куна вуланӑ интернетра хӑвӑр киле таврӑнсассӑн мӗне кӗрсе пӑхӑр та чӑвашла ҫырнӑ Куҫма Чукалач пирки библиотека режимӗ чӑмларӗ. Вӑл чӑваш ҫырни вӑл фантастика пек шутланмасть маншӑн. Но унта ҫырнӑ чӑваш литературинче сатирӑллӑ фантастика жанрне хӑвакан. Темте ҫыраҫҫӗ. Темте ҫыраллӑ. Яковлев Кам ҫырать? Мар, нужен журнал мар. Вӑл делам тӗнче икӗ курс мар, виҫӗ курс пултарать. Ҫавӑнпа тӗнче тӑвапи пӗрре кӑна мар, темиҫе те пултарать. Малалла пирӗн уява тепӗр пултаруллӑ ҫыравҫӑ, сӑвӑҫ Марина Федоровна Корягина тӑсать. Чӑнах та упа шӑтӑкӗнче ял Тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл. Пӗтӗм Патӑрьел районӗнчи ялсенчен тарса таҫта мур шӑтӑкӗнче, упа шӑтӑкӗнче чӑнах та Питӗ вӑрман варринче. Вӑл шӑп ҫав ялта ӳсмен пулсан ҫакӑн пек япаласем ҫыраймастчех тесе калаттарать. Тӗлӗнмелле ҫынсем пурӑнаҫҫӗ унта. Тата мана мӗн тӗлӗнтерчӗ, киремет вырӑнӗ те пурччӗ унта. Мана илсе кайса унта эпир чылайччен пултӑмӑр, ҫав сывлӑшпа сывларӑмӑр. Унта шӑппӑн ларни те пӗлтерӗшлӗ. Володя сахал ӗҫлемест. Эп университета вӗренме кӗрсессӗн Ҫил ҫуна урамне кӗтӗм те виҫҫӗмӗш хутра чул коридор вӗҫӗнче. Ҫав ачана пӗрремӗш хут куртӑм. Эп не кӗртеме мана ой чикан ачи сехрӗм пӑхса тухрӗ, питӗ хӑватлӑ пӑхкаларӑм. Лӑпӑс-лапӑс, ох-хура сӑнлӑ чикан ачи ку теп, е панчи ку теп. Ҫук, пилӗк кустӑмнелле чикан та кӗме пуҫларӗ унта. Чикан та негрне курман эпӗ. Вӑл сехре пухрӗ. Вот та чӑвашла калаҫать пулать. Кӳрсе калас-ха, Юрий Яковлев мана ҫӗрӗкне пӗр пек курнӑ. Вӑл мана курнӑ савӑнӑҫа ҫулта. Савӑннипе савӑнӑҫ тропикра пулнӑ походра. Индийская кантра. Вара ҫапла загар ҫавне поход пулнӑ. Поход хыҫҫӑн килнӗ кунта. И ҫапла хуп-хура ҫӳрев. Вот ҫавӑнпа не пӗр пек пулнӑ. Вот поход хыҫҫӑн. Ҫуктан трансформаци вӑл. Анне, Чикан, халӗ интеллигентный кӗрет.